rɔt dek go Mathiaŋ gäi rɛndiɛ̈. Ŋɔ̈ɔ̈r ë kɔc kuc ŋuɔ̈m ku caman. Na rëët Pariaŋ abï a yɔ̈ɔ̈k diɔ̈ɔ̈r Ajaŋ Luɔl ke Bol ë kuan thɛɛr nyin ŋuɔ̈m kä. Duŋ diɛ̈ dek nyak gäi riɛmdiɛ̈n cï thiëëc wuɔn thïn. Cï wuɔ la gɔ̈k nɔm duɔ̈n ë wec an abïl ku muɔ̈k thïn. Ba ya dhil dït amaat ë wun lɔ̈k dït aca yɔ̈ɔ̈k thïn. Ma ya tuɔɔk nyim raan cï thïn. Akuec ayuɔ̈p piny piny atɛ̈ny adït. Madiŋ Bor piŋ awuɔ̈c ba nyuɔ̈th maŋ adït. Yam diɛ̈ nhial lɔ̈ɔ̈ny cï rɔt dek go Mathiaŋ gäi rɛndiɛ̈. Ŋɔ̈ɔ̈r ë kɔc kuc ŋuɔ̈m ku caman. Na rëët Pariaŋ abï a yɔ̈ɔ̈k diɔ̈ɔ̈r Ajaŋ Luɔl ke Bol ë kuan thɛɛr nyin ŋuɔ̈m kä. Duŋ diɛ̈ dek nyak gäi riɛmdiɛ̈n cï thiëëc wuɔn thïn. Cï wuɔ la gɔ̈k nɔm duɔ̈n ë wec an abïl ku muɔ̈k thïn. Ba ya dhil dït amaat ë wun lɔ̈k dït aca yɔ̈ɔ̈k thïn. Ma ya tuɔɔk nyim raan cï thïn. Akuec ayuɔ̈p piny piny atɛ̈ny adït. Madiŋ Bor piŋ awuɔ̈c ba nyuɔ̈th maŋ adït. Yo, dul duɔ̈n cï raan cï loor ya. Ku ye ba loor wun ë jɔl kuɔn nɔm diäär ku mïth lëŋ yï wol kuɔn Nhialic diɛ̈. Mïth ke paan Bor ke dul duɔ̈n cï raan cï nhom ya. Ku ye ba loor wun ë jɔl kuɔn nɔm kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n lëŋ yï wol kuɔn Nhialic diɛ̈. Mïth ke paan Bor ke dul duɔ̈n cï raan cï nhom ya. Ku ye ba loor wun ë jɔl kuɔn nɔm diäär ku mïth lëŋ yï wol kuɔn Nhialic diɛ̈. Mïth ke paan Bor ke dul duɔ̈n cï raan cï nhom ya. Ku ye ba loor wun ë jɔl kuɔn nɔm kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n lëŋ yï wol kuɔn Nhialic diɛ̈. Mïth ke paan Bor ke dhiɛl Nhialic diɛ̈. Mïth ke paan Bor ke dhiɛl. Diäär ye ɣɔ̈k akën nïn këden akɔc, alelu thok kop ë thɔc nöm anuɛt. Amer ë kur ë deŋ tiɛɛl tiŋ anulai. Ku diɔ̈ɔ̈r ë diɔ̈ɔ̈r adöl ke nyïïr lëŋ ë diëër agut ya dït. Aŋë ba ja thuaar, akïr jɔŋ marɔ̈ɔ̈th thuɔɔny ke tïŋ, ke wal dït dɔŋ nyan ba thok. Cak amuɔ̈r ba thok arïŋ ke wal, wal lɛm dït ku madöl. Ye dït guɔ ma pïïr nyam ke dïŋ ŋɔ̈ɔ̈ŋ, kɔc Magɔ̈k kën bï ɣɔɔc apɛl ɣöök, ke Bol aɣɔc cök. Ye böny acun ma mit, kën kak kɔɔr arïï wïïn. Ku biäk ke löth pan Buɔɔr ye ŋa dïŋ athök. Adït Sultan ciɛ nuɔm ëbɛ̈n, ba dɔl ke nuɔm dɔŋ anyar ɣɔn. Ku kɔc dït adït ke laŋ, kën kuɔn rɔ̈ɔ̈k ku cieŋ adït. Akuɔc të be yen daar em ye, dödï Majaŋ Wulung ë Mamer, kɔc cï thɛŋ ke taap, nuɔm Majaŋ ë gɔl wei bï ŋa döl. Yo, dul guɔ cï raan cï loor ya. Ku ye ba looi wun ë jɔl kuɔn, nɔm diäär ku mïth, lëŋ yï wol kuɔn, Nhialic diɛ̈. Mïth ke paan Bor ke dul guɔ cï raan cï nhom ya. Ku ye ba looi wun ë jɔl kuɔn, nɔm kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n, lëŋ yï wol kuɔn, Nhialic diɛ̈. Mïth ke paan Bor ke dul guɔ cï raan cï nhom ya. Ku ye ba looi wun ë jɔl kuɔn, nɔm diäär ku mïth, lëŋ yï wol kuɔn, Nhialic diɛ̈. Mïth ke paan Bor ke dul guɔ cï raan cï nhom ya. Ku ye ba looi wun ë jɔl kuɔn, nɔm kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n, lëŋ yï wol kuɔn, Nhialic diɛ̈. Mïth ke paan Bor ke dul guɔ, Nhialic diɛ̈. Mïth ke paan Bor ke dul guɔ. Anulai, kaya kum du ya gën piŋ riaŋdiɛn ë, yɔm dït yïn cï dhor nyaŋ ya cin. Tau piŋ la liŋ awan, ku yök ama muɔɔr ë duɔɔrdiɛn, liŋ jam ku barɛ tök. Ayï kɔc nöm thïn ku cï riɔ̈ɔ̈c, nuɔm Majaŋ ë gɔl wei döŋ cï Anulai, kaya kum duŋ yic, kën ŋëm ë riaŋdiɛn ë, yɔm dït yïn cï dhor nyaŋ ya cin. Tau piŋ aliŋ arɔu, ku yuk ba la kɔn miɔɔrdun miɛt piɔ̈u, yɔ̈ɔ̈k ë buɔ̈na, ë marim ë wëi kɔn pïïr, ku röt adït wɛ̈ɛ̈t duk abɛ̈ɛ̈r ama, nuɔm abaŋ ë gɔl wëi dhï ŋa. Awany ma cööt ë gëc wä gäny ŋɛk kë raan de gɔ̈u. Acï tɔ ye döŋ yï thuc malɛn, ë pïïr ë wëi jë, ɛn wëi paan Bor bä nyuɔ̈th kë puɔth ca ɣɔc thɔn ë lim. Ɛn jɔl kɔn ater nyɔk, akër ma luɔɔr, cïn ɣɔ̈k nɔ̈ɔ̈r an wëu tök lëu bï luui, të cïn ë mïth ɣɔ̈k, ye dhïc ku kɔn dany. jɔk yo dul kuany cï raan cï loor ya. Ku ye wa looi wun ë jɔl kuɔn nɔm diäär ku mïth ke nyin wun kuɔn Nhialic ye. Mïth ke pan Bor ke dul kuany cï raan cï nhom ya. Ku ye wa looi wun ë jɔl kuɔn nɔm gɔi ŋuɛ̈ɛ̈n ke nyin wun kuɔn Nhialic ye. Mïth ke pan Bor ke dul kuany cï raan cï nhom ya. Ku ye wa looi wun ë jɔl kuɔn nɔm diäär ku mïth ke nyin wun kuɔn Nhialic ye. Mïth ke pan Bor ke dul kuany cï raan cï nhom ya. Ku ye wa looi wun ë jɔl kuɔn nɔm gɔi ŋuɛ̈ɛ̈n ke nyin wun kuɔn Nhialic ye. Mïth ke pan Bor ke dul Nhialic ye. Mïth ke pan Bor ke dul. Wo bï lɔ ke cï wɔ Archbishop, ca looi rin Nhialic. Ku kɔ̈k, ca looi rin Nhialic. Raan dït ka wën, ca looi rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋ. Wek kɔc cï guëër ku thiëëk, wek cak looi rin ke Nhialic. Në Nhialic ë cɔk kënë wek. Kɔc cï ku cak looi, bï Nhialic acï cɔk wek ciɛɛŋ. Ë kë piɛth arëët, ɛn cï bï jam arëët, thaar cï lɔ, ë lɔ̈ŋ lɔ ba ŋany thok ku lɔ program. Lɔ̈ŋ. Bɛ̈nydït ë pan nhial ku piny, yïn cuk dhuɔl lɛɛc. Yïn man ë tɔ̈ luk në wok në piny yic. Yïn cuk pan wec Nhialic. Pan thɛɛr ku yic ke thiek yïn wɔ daal thɔl ke piath yic. Bɛ̈ɛ̈r cï wɔ maan akäl yïn ku ciɛk. Ku wɔ yïn alɛɛc, wɔ jɔŋdït ca tɔ̈ ke wɔ ciɛl yic. Ku miɛt ë piɔ̈u ë kööl cï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt. Bï lɔ nɔŋ yïn paannhial ke ya ciɛɛŋ në wɔɔk. Wɛ̈t ë nyin wɔɔk Baba. Wɛ̈t ë nyin wɔɔk në kënë yic. Ë ya buk kapiɛth buk ya looi në rinku. Ba ya koŋ në wɔɔk në pïïrda yic. Bï jɔŋdït wɔ ya dan thɔl ke piath yic kedhie. Në lɔŋ në ëköölë, acɔl wɔ yïn Nhialic. Ba thiɛɛi bï a tɔ̈, ku yen ka ye wɔ yï lɔŋ ë wɔ. Ba mïthkuɔn tɔ̈u në ɣän mec, ba ke ya bɛ̈ny në piath ë guɔ̈p në miɛt ë piɔ̈u. Ku ke ya mat ë keek në rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. We cak leec. So raan cï en ë Paul Majer Mac ke yen ë Abuna, welcome. Cï en MP. Jɔkë yït 26. 26. 26. Yen ka ba liu. Ai, athiɛɛn ë pïïr. Ke ba jam ɛn, ɛn ë kënë lɛ. Ɛn ë kënë lɛ, raan jël alɛ, jɔl ku dït alɛ, ɛn ë jɔl. Lueel ka dam lɔ̈ŋ ke ke loi. Guɔ lueel tɔ̈ ke cɔl Jerusalem. Ë ca tïŋ ke cï ke Jerusalem. Na wën, cï ke lueel ka cï tɔ̈ Jerusalem, tɔ̈ apiɛth cï gɛ̈i. Athiɛɛn ë pïïr. Yï ca muɔ̈th arëët, acï, yï ca muɔ̈th arëët mam, jɔl a kun kedhie. Ke cï lɛ̈k ë juëc ɛn ŋa dɛ̈ ke yen nɔm lɔ̈ŋ tekic. Guɔ le yï ciɛɛŋ, guɔ jäl guiëër kë cï rɔt looi. Guɔ piɔ̈u jäl, guɔ piɔ̈u jäl lääu në United States bɛ̈n, ye lɔ̈ŋ yic. Na ya ke lɔ̈ŋ ke ke cï man cï lueel ke lɔ̈ŋ ke ke cï pïïu, ke looi yic. Yen atɔ̈ cï man wën cïn ë tääu acän, yen bï diɛɛr ke bɛ̈n. Ke diɛɛr ke miɛt piɔ̈u, lakin na ye yök ke cï kan ŋɔ̈ɔ̈r, ke cï kan ŋɔ̈ɔ̈r, bï Nhialic jɔl wɔ yiic ŋɔ̈ɔ̈r, jël bɛ̈n, jël lɔ wën Nhialic, ke cï ke jël kɔ̈k ke cï ke päl bï naŋ la bï bɛ̈n looi. So yen, wɔ kë lɔ tëmec. Jiɛɛr ke David, Sylvester Dem, ee ke cɔl Amitic, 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 ee ke cɔl lɔ̈ŋ cï wɔ Yithriɛl leec. Amitic, Amitic, ee ke wɔ Yithriɛl leec. Yen ke jiɛɛm ë thïn. Ënë miɛt piɔ̈u, cï Nhialic wɔ piŋ, cï raan dɛ̈ yic, raan ke nɔm piŋ, ke nɔm piŋ kɔc ke family de, ke nɔm dït piɔ̈u, wala ka nɔm yök raan ke nɔm ke ŋɛk ke wëi ke dït. Ku jël Nhialic cï ke bɛ̈ɛ̈r, kë kɔɔr kën piɔ̈u nɔm, jël Nhialic ë kɔɔr. Ee lueel ëlë, ee lueel ëlë. Alueel tuk yic, tuk yic. Aye lueel tääu gam wɛ̈ɛ̈t yïdu. Yen ke lueel tuk yic, ë thok jiël thɛɛr. Tuk yic, yïn Yakoba, ku gama, ɛn ŋɔ̈ŋ wɛ̈ɛ̈tda, muk tiëpdiɛ̈ në këpiɛth, në këpiɛth. Ɛn, yïn Nhialicdiɛ̈, luäk awundu, ye rɔt gɛi në yïn. Luäk awundu ye rɔt gɛi në yïn. Ye piɔ̈u käi në ɛn, yïn Yakoba, yïn ka ya cool në caan, na kööl ëbɛ̈n, cɔk tiëp awundu në piɔ̈u, yïn ka ya jɔt tiëpdiɛ̈, yïn Yakoba, yïn Yakoba, yïn piɛth, ku yïn ye piɔ̈ɔ̈th në pɛ̈n, ku ye piɔ̈u käi arëët në kɔc ë yï cɔɔl kedhie. Gäm yï lɔ̈ŋdiɛ̈, yïn Yakoba, ku piŋ röt ë lɔ̈ŋdiɛ̈. Yïn ba ya cɔɔl ë kööl ë dhal ɛn, ë kë bï ɛn ya kam. Acïn Nhialic de cït yïn në Nhialic yiic. Yïn Yakoba, ku ka cïn luɔide cït luɔi ye looi. Juur kedhie, cakë caar, abï a bɛ̈n bï duut në yïnɔm. Yïn Yakoba, ku ka bï rin ku abï ke ya lööm dït dït yïn, ku ye ka gäi ke looi, ayï ya yïn ë ye Nhialic yï tök. Piɔ̈ɔ̈c ɣa në dhöldu, yïn Yakoba, ku ɛn bï ya cath në yic wïc. Määt apiɔ̈u, mat apiɔ̈u, ba rinku ya riëëu. Yïn ba ya piɔ̈ɔ̈ny, yïn Yakoba, Nhialicdiɛ̈, në apiɔ̈u ëbɛ̈n, ku rinku abï ke ya lööm athɛɛr. Ka juur de yïpiɔ̈u adït ënɔŋ ɛn, ku yïn cï tiëpdiɛ̈ ë ca luäk bei, na guöm, aguöm adït, yïn Nhialic, ka juur de piɔ̈u aye röt gäi yïn, ku dun de kɔc rac, ë tiëpdiɛ̈ kɔɔr, ku ka kën yï ŋäär kueŋ, ku yïn Yakoba, yïn ye Nhialic cï thiäŋ në kääc de yïpiɔ̈u, ku yïn cie dac ɣöök, ku nɔm kääc dïït de piɔ̈u ku yiic. Wël rɔt ɛn, ku kääc piɔ̈u në ɛn, yen awundu riɛɛr, ku luäk wël de nyan awundu. Nyuɔ̈th ɣa cin de piath, ku bï kɔc man ɛn ŋëm, ku bï nyin liɛɛr në kë cïn ɣa kony, ku dut apiɔ̈u, yïn Yakoba. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kënë abï tïc de tïc kɔc lɛc. Lɛc anɔŋ gɔl wään tïc. Ë wɔ yen mony kawaja. Na yïn mony kawaja, yïn ke cïn yen kë dïït lɔ malä. Ee yï yen kë thiin ku woi yïn cök. Woi yïn cök na kën ë lueel thank you. Ke ka cï yïn, ke yïn bɛ dem ke koor. Guɔ wɛ̈ɛ̈r piɛth. Guɔ wɛ̈ɛ̈r piɛth. Na bɛ bɛ̈n buŋ de Nhialic yic, ke bɛ bɛ̈n ya ŋɛ̈n, ë luɔi de kënë, de buŋ. Go gäk anɔm cï man ë ɣɔn cï yen gäk bɛ̈ny ku lɔ la jɔk ke buŋ cɔl kënë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Lɛc cie bɛ̈n bac. Lɛc nɔm gɔl ke. Kë tueŋ, yïn ë bɛ̈n kanitha, yïn raan bï guur, ba Nhialic door. Ku na ba Nhialic door, ke yïn bï lööm ë kë wën ye yol adek cï man de buŋ, tɛ̈dë bï na raan lɔ ye mum man ku ke kën mum, ka bï mum, ka bï man ka ke yiic. Ana de ka ŋic ë kë cɔl lɛc. Ku rɔt man kënë kë loi rɔt ë kööl cïn kënë. Abï raan dɛ̈ bï lööm ë buŋ, kuen ka yen ayol an, ë kuëër ë kɔc, apiɛth arëët. So, ye, yïn ë bɛ̈n luɛɛl, ba Nhialic bï leec, ku na ca Nhialic leec, në kë ca piŋ, kë ca door. Na ca door, ke kë ca yök ke lum cï man can ë kän ë ca ke yök ë ca ke lum, ka bɛ ke lɔ rɔm man raan dɛ̈. Man can ë buŋ lieu, aca rɔm man week. Kë cï man kënë, ee kë cï lueel yiic, yen aye lou ya. Na ca lou ya, ke yïn lɔ ya raan riɛl, të cïn yïn lum. Na ye raan lɔ riɛl, cïn yïn lum, ke yïn bï raan dɛ̈ bɛ lɔ cɔl ariɛl. Të cïn yïn lum, ku raan dɛ̈ ca yï cïn Nhialic, atɔ̈ ke ye yol an, ke yen ë piath. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aluel adë, nɔŋ kë yïn Nhialic rin kuiir, yïn Nhialic rin kuiir. Nhialic aye nyic në rin kuiir në dhɔl ke tï, ku lïk ke tem. Kë tueŋ, ee yen piɔ̈u alai. Na ye naŋ alai, ba wën Nhialic aa kɔɔr në lɔ̈ŋ, ba lɔ̈ŋ wën Nhialic aa kueer ke ye nhiaar bï piɔ̈u, na nɔŋ kë looi ke yïn cop kënë, ke alai. Ku alai, anɔŋ dhɔl bä ye cɔl sense. Sensing. Ku sensing anɔŋ dhɔl juëc arëët ke ca bï bɛ lueel. Na cï lɔ kë rou, ke yïn bï Nhialic bï leec cï man de cï wek bï looi ënë, cï wek diɛ̈r ënë. Ë miɛt piɔ̈u ba jäl yol an, ke jiël ke, abï jäl yol an, ke ŋɛ̈t tɛ̈n, kënë anɔn nɔm Nhialic ë cɛn, na ca yök ke këpiɛth ke bɛ̈n, ke yïn leec Nhialic. Kë cï looi në Jiëŋ yic, ku kë looi ënë, aa yök ke ye mat. Ku lɛc ke bɛ̈n abac, aye bɛ̈n ke yïn cï Nhialic leec apiɛth. Ku jël leec në kë cï yök ke cï woi, ku ca woi yïn. Ke kerou, kënë diäk, yïn ë mac wën ë kɔc kɔ̈k. Na cï mac wën ë kɔc kɔ̈k, ku cï bɛ̈n cï bɛ̈n ë bɛ̈n cï mac wën ë kɔc kɔ̈k, ke yïn jɛɛm lɛ̈i wën yïn Nhialic leec yï piɔ̈u acän wën cam bɛ̈n ë an, ku kek abï lɛ̈i bï Nhialic leec yï piɔ̈u, ku lɛ̈i bï wɔ tɔ̈ abï tïŋ. Anɔŋ kë cɔl intuition, ee nyiny wën ë nyiny adöt, ë yöör ënɔn ke cie rɔt gɛi në kë thɛɛr, ku kë ye jöt, ee kë ye nyic në wëu yiic. Yen ke dhil yïn Nhialic nyic. Dhil de Nhialic nyic, ee dhil wën ë yöör ënɔn ke nuaan wääc cï ke tɔ̈ në pïïrdu yic, pïïr yïn ke yen. Ka ye lueel ke crisis, cï man tɔ̈ wɔ ke ŋäde nɔm diäk ëmënë. Ku kɔc aa cïn bï jäl, cɛn ke nɔm diäk bï bɛ̈n, ke nyic yïn Nhialic wëu ku yiic. Ke ai cɔl intuition. Nyic wën ë yök ke nyic adöt. Ë yök ke yïn ŋɛk këde tääu, ku acie ke yök ke kɔc ke këde, but ee kë ba wun mën. Athör en ke bɛ̈n yiic. Aba bɛ tɔ̈ wek ke kït, ku ca bɛ̈n bei në ke yiic, ku bɛ tɔ̈ kït, ke yïn yök aba bɛ buk, aye Nhialic yïn nyuöth Nhialic. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Yen ke dhil Nhialic yiic. Ka ca lueel në kë gɛ̈r kɔ̈k, lueel acï Nhialic ë kuc. Yen ke kë cɔl jam kë gɛ̈r dït, cɛn ba lueel ë kuc Nhialic ë kuc. Ë man thiɔ̈kë, kë cï Nhialic tɔ̈ na wut ke piɔ̈ɔ̈th, acan bï kë man ke bï gɛ̈i Nhialic ku de Nhialic de ke bɛ̈ɛ̈r, kë cï yök ke nöm keek, kë kɔn tɔ̈ de ke piɔ̈ɔ̈th. Abï cï Nhialic man ë wëi kuc ye ka yïn bɛ liu yïn bï la kɔ̈k. Në nyïny yï Nhialic. Ëna de këde ye kɔɔr, acan ye lueel kɔc ɛn kɔɔr, aa ɛn yur. Tïŋ ke kɔɔr ë piɔ̈u bɛ̈n. Ëna tɔ̈ piɔ̈u ke yïn piɔ̈u rou, ë ka cïn Nhialic pïïr, acan yïn piɔ̈u rou. Ma lënë ke ba them, ke cï yïn nïn. Ku na ca yök ke yïn cï piɔ̈u kënë, athiɛɛn Nhialic pïïr. Amen. Ee tiŋde cɔl Sara. Ye Sara ŋa kën ee Sara? Ee mïth ke Jibril de. Aa la luɛɛk ë dhaman cä kuɔth. Go lueel, "Ah, mïth, yɔŋ wïc wek maan col lueel ba la kanitha." Nhialic ku cä rɛɛc mɛn acä puɔth wek këdï, në cä puɔth yic. Akɛ̈ɛ̈c ma jäl acol lɔ ë këduön yɛn ë gääu. Awä cï mïth cï piɔ̈ɔ̈th tɛ̈n. Go këdhie ke yï ke, go lël mïth, abï lɔ nhial. Go malaika ke diäk, tök, rou, ku diäk, ku jël Sara gat, ku jël yï wun nɔm thiëëc. Jël lël Sara, ayam dït, yï tɔ̈ nɔ, cïn yï yök. Sara, ayam dït, yï tɔ̈ nɔ, cïn yï yök. Ku jël ke, abï lɔ naŋ yïn ke diäk ke col aya. Awa ke cak wël anyï tök mïth, anyï piɔ̈ɔ̈th nɔm ënë, nɔm kɔc bɛ̈n ku bï gat ëmën. Alëlë ya people la a jai piny ke tïŋ ke kuc kuec ke. Ai yïn Sara ayam dït, yï tɔ̈ nɔ cïn yï yök nɔ. Ke dhil kanitha nɔ. Go lël ke kanitha tënë. Go ya ke jäl ku jël ku lël ɛn cï yen ku de duaar ë nyuɔ̈th. Wäär ë na tueŋ na cï nɔm tök lɛ̈ɛ̈r. Ade cɔl Sara. Ku ye me lël Sara ku. Ayam de ke tääu na de ke yen ë bï yök nɔm. Lɛ̈ cï kɔc ë puɔ̈l kɔc ë wula de ke tɛ̈r piɔ̈ɔ̈th. Ai ke bɛ̈ɛ̈i piɔ̈ɔ̈th yiic. Ku bï wula de ke yen ke yök, wula de ke yen ë yök wɔ ke lec. Athiɛɛn ë pïïr. So, wɔ tɔ̈ man tɔ̈ kɔn të duööc Sara ayam dït. Ai cï Nhialic na biɔ̈ɔ̈c këpiɛth, ma ca biɔ̈ɔ̈c këpiɛth. Ai le tɔ̈, athiɛɛn ë pïïr. Ai le tɔ̈ në jiëc. Ai le tɔ̈ në jiëc. Guɔ lël ɣɛn, kë cï Nhialic luɔi ɣɛn. Aban ke dukur ke aba ke puɔ̈l, wën abï la tek wën Nhialic cɛn ba lɛ̈k kɔc. So, ɣɛn cï rɔt yak dït cɛn Nhialic cä la muk, cï rac arëët. Athiɛɛn ë pïïr. Guɔ yöl ëna de ke ɣɛn cï bɛ̈n të piɛth piny. Ku na ya bɛ̈n të piɛth, ke të bän të ke ka, guɔ bɛ̈n të wën Nhialic bï teer. Yen ke kë thäk ɛn ë puɔ̈l. Athiɛɛn ë pïïr. Athiɛɛn ë pïïr. Na lɔ ku në buŋ de Jɛn ke David 97. Anɔŋ kën ke ŋuan, kën ke ŋuan ajam lɛ̈i. Alëlë Nhialic ayï wɔɔk, ke wɔ baai ë pïïr yic, go wɔ lony, ku lueel lɔ̈ɔ̈r paande, paande ë kanitha. Nhialic ayï wɔɔk, ke wɔ tac, go le ye muk baai kënë. Acïn kë loi wun në këdɛn yï ku akïcku, go rɛ̈ɛ̈r yï lɔ gam. Nhialic ayï wɔɔk, ke wɔ cï luut cï bɛ tëë gam yï looi. Go bɛ̈n ku yïn wɔ wut. Yïn wɔ wut aŋɛk, raan de ke yen acï wut looi cï bɛ bɛ̈n ë ke le kan gam de buda. Raan cï kɔc aa tɔ̈u ke Raan ke yen ben kï ku le yen thiac apiɛth yï thïn ke yen acïn. Apiɛth loi Roman thiök ku kɔc aa nɔm ke nɔn rɛ̈c. So, ë lëk wël bär, yïn acïn tai wä, yïn acïn wël bär, ku duur thïn. Wäär ben wɔ ke nyic cän, yïn bï thɛl ke luɔi de looi, go mïth kɔc alɔ ɣeer. Ca jak ke ŋic aŋic ni, cï lɔ lɔ aja. Eh? Athiɛɛn ë pïïr. Ku tɔ̈ tɔ̈ la jak ë pïïr ke cɔk wɔ tɔ̈ ke wun puɔk la riau riau nɔŋ yï kanitha. Nɔŋ yï kanitha. Ku jɔl a kɔc kɔ̈k. Nhialic, ayï kɔc ke Buraka Mɔu, Cï bï rɔt cïn kɔc duɔ̈r ake mɔu, atiatiak, go atiatiak. Ke wɔ bï jai wɔ thïn ënë wɔ piɔth can bɛ̈n wɔ në ye köölë. Wɔ cï bɛ̈n wɔ cï gääu ku dhamanda koor, wɔ cï röt bɛ̈n jam arëët. Can tɛ̈dë bï naŋ kɔc bï kɔ̈k, bï jam en ëbën ŋɛk këden pïïr bï lɛ̈k wɔ, wɔ kɔc cï guiir ëtɛ̈ɛ̈n. Ɛn anɔŋ kï thiek kë rëët, ca dääk ku tɛ̈dë bï ɛn tuɔɔc jam ë jalë. Anɔŋ kɔc ke tiɛɛt keek ya, ke kɔc cï gääu. Anɔŋ diktor ke ca keek invited, bï tɔ̈ ke wɔɔk. Raan ë cɔl Wekese, ee diktor, ku jɔl ya diktor ë cɔl Manila, ee diktor ya. Ku kɔc kä ee muhim në wɔɔk në guëërdɛn ë man thɛɛi cï wɔ guëër ënë. Ku ka ŋaar na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u ke ka bɛ̈n alë, ku ka bä ke jal ke nyuɔ̈th ke week, nɔŋ ke thiek kë cï looi luaak ënë. Kë cɔk wɔ guëër ëtënë, yen ka bä lueel, ku bï luɔida bï la tueŋ kë kɔɔrku. Wɔ wɔdhiɛ, raan wɔɔk aŋɔ̈ɔ̈th yepiɔ̈u man adë ke yen, bï diɛɛr de yepiɔ̈u, bï miɛt yepiɔ̈u lek bɛ̈i. Ku kë yen cɔk wɔ bɔ̈ ëköölë, ee ke cɔl luɔɔr da cueec, yen ke cɔk wɔ guiir luɛɛk ënë. Ku Nhialic de paannhial, cï wɔ yiɛ̈n kɔc ke diäk ë dhoor tök, ku bï dhoor lɛɛr. Rin ke kɔc cï Nhialic ke bɛ̈i tënɔŋ wɔɔk, kek aa ka kuc. Raan tueŋden ee cɔl Riɛŋ Aliɛɛr, Riɛŋ Aliɛɛr Nyɔk. Riɛŋ Aliɛɛr Nyɔk aya wä. Ee wun ë man ë mïth ciɛth. Cï Nhialic acï yiɛ̈n wɔ buk cä. Raan de rou, ee Parany Aliɛɛr, acuk gɔ̈ɔ̈r të cï ke cɔl Paul, aa rinken ke Nhialic, ku rinken ke mamade, ee cɔl Parany Aliɛɛr Biaar. Parany Aliɛɛr tɔ̈ wɔ yï tënë abï rɔt jɔt. Jagi baba. Raan de diäk, ee kɔc kedhie cä raan ee dhiëëth, ee dhiëëth ë kɔc kuöt, yïn ee dhiëëth ë kuat, ku kuat, ku kuat. Raan de diäkden, ee kɔc kedhie, Bol Arun Awuɔɔk, yen ke tɔ̈u ëtï. Mɛc de keek abï wɔ määr alë në miɛt ë piɔ̈u atɔ̈, nɔn diɛ̈ ke tiɛm rɔt jɔt bä tïŋ. Wut Riɛŋ Aliɛɛr acï tɔ̈ ke wɔɔk. Luaak ënë, ku rin diäk cï Nhialic ke yiɛ̈n wɔ buk ya taar. Amath atɔ̈ në nyin yiic abï rɔt jɔt, yen ke tɔ̈ ciëën ë tï abï rɔt jɔt bä tïŋ, bï piɔ̈u miɛt kën wɔɔk alë. Aman jam. Wëlku acï bï juëc arëët, ke wɔ ye paan Paul Parac, yuk paan Riɛŋ Aliɛɛr, ku yuk paan ë Paul Arun Awuɔɔk. Wɔ cï miɛt ë piɔ̈nda, cuk bɛ̈ɛ̈i luɛɛl ë Nhialic nhom, ku Nhialic bï wɔɔk dɔɔc, ku bï miɛt ë piɔ̈nda ë lööm, ku bï lɛcda ë luath de ye köölë, wɔ bï piɔ̈ɔ̈th arëët, ë cï Nhialic luɔ̈i wɔ. Wɔ bï jai wɔ läŋ acan run kööl wäär dhiëëth keek. Anɔŋ kë ca lueel luaak ënë. Kɔc juëc aake cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku ka nɔŋ kɔc juëc cï Nhialic ke yen nyuɔ̈th, ku kɔc juëc ë lɔ̈k në rinkuɔ. Ŋɛɛc ye piɔ̈u ëda ku luel Nhialic, yok cïn run ber bɛ wel. Nhialic anɔŋ yïth. Na ca thiëëc këdun ca piŋ. Këdun ca thiëëc yen cie määr yen nɔm. Ku na pën yïn ke ke cïn ŋɔ̈th tɔ̈ tök këde yïn, ke ka yen ë jäl pën. Ku na tɔ̈ ŋɔ̈th këde yïn, ke ke ca thiëëc adhil Nhialic agut ë kööl tök. Wɔ dhiac ke wɔ ŋɔ̈th Nhialic, man adë ke yen abï dhiac ke muk wɔ, apuɔ̈u yen kɔ̈k kuɔm kï ku kek tïŋ. Wek kɔc ajuɛɛr, wek ba kek päl, wek ba ke päl jam. Ɛn cïn raan tök ye bɛ̈n. Doctor Okesa, you can just come to the front. Join me here. Today, I'm so glad. It is my deepest excitement to invite you as a member in this huge community to join us in prayers and at the services. You have been there with us, Doctor Okesa, during and after the long, prolonged pain and suffering. Together as brother and sister, it is a humanity, and it is my pleasure to welcome you, to represent you to the front of the people in this church. You have been here, and I wish to introduce you to the community and in presence of the Lord, so that we have the prayers of the people that came under your hand. But we are not just praying for the people by themselves. We have to include you in the prayers too, because you might have another opportunity to give to the rest of the communities that might have the same blessing as we have today. Raan ë cɔl Doctor Okesa, ago Nhialic alɛɛc, ku ka kaar acam ku wɛ̈ɛ̈t tök lɛ̈k week. Ë dïtore, acï Nhialic acï yiën riɛɛr cï jök arɛɛc. Acan Nhialic yen ke ya tueŋ, ku raan yen ke yen röt ë Nhialic cök. Në thɛɛr ke yï wɔ ke kɔc kuc, ke wɔ ke cïn ŋɔ̈th man adë ke kɔc kuc, abï Nhialic ke bɛ̈ɛ̈i pial guɔ̈p. Ku yen wɔ bï yen raanë, raan cɔl Doctor Okesa kënë, acï bï yen wɔ bï ya yïn thëëi ku miäkduur, ku wɛ̈ɛ̈r na yuɔ̈p wɛ̈ɛ̈r ka paac, ku bï ku looi këden looi. Në kööl wäär yen dïtore yen ke rɛɛt bï yen ke bï ke bei. Yen ë bɛ ya raan tek nɔm wɔɔk, abuk kan Nhialic acän wɔɔk, wɔɔk kɔ̈kë. Wɔ yï Nhialic ke miɔ̈c ke thiekic. An, atɔ̈ në Nhialic piɔ̈u ku nɔŋ raan dɛ̈. Nɔŋ nuan en, ke Nhialic abï raan abï thöm piɔ̈u ke piɛth acän bï ke piɛth acän. Agut man jiɛɛm wɔɔkë, abï ke rɛ̈ɛ̈r ke wɔɔk. Ke tɔ̈ kenë mïthke, diktor tök aliu, diktor cï cɔl Munila, ee yen ke diktor ke ɣal ajuma në mïth kuc. Kek kɔ̈kë abï wok lɔ̈ŋ wabun, acän bï Nhialic bï ke juak, ku bï ke yöŋ ke muk keek. Doctor Manila, Doctor Okesa, I wish you might have a point, just a little word to throw to the community and to introduce yourself too as well. And I wish God would be with you. Thank you very much. Good afternoon. In Kenya, we say, "Praise the Lord." In Swahili, we say, "Bwana asifiwe." Okay, my name is Doctor Wekesa. I too am a Christian. Sorry, my voice is hoarse. I have a cold, so I'm wearing a mask. So you'll forgive me for a hoarse voice. This is not my usual voice. So I'm very glad to have been invited to this event, for thanking God for the triplets that came. I feel honored for being included in this function. It was also my honor to serve Abraham's family when they were delivering their triplets. And we thank God that it went well, and we give glory to God. We also pray that the triplets are going to grow in the favor of the Lord, and in favor of men, and God is going to be with them. It's good that we have gathered here to thank God for them. Sometimes people just take things for granted, but at least acknowledging that God has taken us this far, that is very good for us. So, as I said, my name is Dr. Wekesa. I'm a gynecologist here in Nakuru. I have had a privilege of serving a lot of people from this community. How many people have met me somewhere? Yeah, quite a number. Oh, yeah. Oh. Very good. Thank you. Thank you very much. Yeah, I've met quite a number of people here, and I thank God that we have been together. I hope that with time I'm also going to learn Arabic language. At least I know that my title is Doctor. That's a good place to start from. So thank you very much for inviting me to this function. I wish you well. In case anyone in this community who might need the services of a gynecologist, I'm here to serve you as we work together for this community. I was to come with Dr. Munira, who was looking after the babies. We were actually planning to come and then she got an emergency. But in the event that emergency is sorted out on time, she can potentially come. But we were planning to come, the two of us, because we were invited together. So for now, please accept her apologies in case she doesn't make it to come. Thank you very much. May God bless you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Wɔ bï kɔc, wɔ bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, wek kɔc ajuɛɛr, ku yïn raan lui, man ayï bɔ̈ pan awäny, tɔ̈ ë wɔ ke bï ya diäk ku wɔ bï jam yen ke kënë. Na lëu rɔt yadë, ke ka gäi ka cuk ka yiɛc raan bï ŋɛc jam, cï bï jam ë dït ciëth. Nhialic kenë week. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Piɔ̈u wek miɛt arëët. Piɔ̈u wek miɛt arëët, wok kɔc wäär gäi raakë. Duɔ̈kkë wecin piny. Ŋɛɛr lui ku ŋɛɛr lui ku raan arëët luɔi. Ee luɔi ke lɔŋ mïth ke maan. Të cie maan thiin thïn, aye jam yï raan, cïn ë kääk piny, ë ka ku röl piny na lɔŋ ë tɔ̈, ku luŋ ë röl, ë go mïth muk panyundu, ke ye rɛ̈t panyundu thii. Maan ë dac abɛ̈n nyin acɔk maan. Ariɛn ka liɛn. Maan yen ke wun den cï mat cïn mat bɛ cɔɔl acɔk. So maan nhiɛɛr wɔ bï lak nyinden. Ku acä wun gam, na dɛk yen agaric, ë kɛ̈n diktor lɔ. Ku bɔ̈ kɔc kanitha, kë luɔi bɛ̈n aye kɔc lɔ man Nhialic, nyïïr ke bï ŋö ke cam, ku bï man jäl yen de këde tiŋden. Të piny ëbën, man ë Nhialic atɔ̈, Nhialic ë wɔ piŋ. Ku bï jäl bɛ thiëëc Nhialic, ee ku bï jäl yen ya, bɛ̈n ke miɔɔc kɔ̈th. Yen ke ku bï jäl thiëëc Nhialic. Yen ka bï wɔ piɔ̈ɔ̈th tääu, ku buk Nhialic thiëëc apiɛth, ku kɛn ya bä lëu, aŋö cï wä cie bï lëu ke diäk, ku abä lëu wala kɔ̈k cä ke lëu, kɔ̈k abï jɔ ke bä luɛɛk kënë, ka ye wek ke löŋ, wa buk luaak kënë. So yen, nu ŋɛk abï jɔt piny arëët. Ku yen ke këdiɛ̈ kënë, ɛn jam ayï man, wën thii wɔ wo piɔ̈ɔ̈th, ke ye gam yen ke kɔc kony. Yen ke ya thiëëc, ke ye looi në piɔ̈n yen, akën raan dɛ̈ la looi ke tɔ̈ cï thiääk ke ye. Yen ka ya thiëëc, manë, yïn jal, në jal yïn, yïn Paul Parac. Yen ke pïïr kënë. Kïn ya cï Parac lueel, ë pathuɔ̈u në wël ya, në dhuɔ̈k roor. Wek kɔc Nhialic bɛ̈n tök lɔ̈ŋ ya ke jɔ̈k ke. Cï döŋ ke ya bɛɛr, ago tïŋ bï piɔ̈u, ago piɔ̈u cie lɔ ruk, bï piɔ̈u athiɛɛi wei. Yen ka ku bï bɛ̈ɛ̈r arëët, an cïn thok, an bï kɔc tɛ̈n ë ke wun ku wa ku jɔŋ ë lɛ̈k. Rinkiɛ̈, wun thɛɛr ë ke cɔl naai, naŋ ë paan. Na le piŋ paan alɔŋ nɛɛc, ku ye paanda ke cɔɔl, na ye ku jɔt, ɣɔn aa wɛɛkkï, ku miɔɔr thiëër aa kuc ke miɔɔr thiŋ ë wac, ke piɔc, ku wɛɛk aa looi ke, guɔ gur, na le akɔɔr ye, ka bï rɛm agäk, ë lɔŋ naai ku ŋa, ke bï luel ake naai, aku jɔk, na nu baai naai, kuɛn ë cɔl naai abï rɛm ëmɛn, acï kɔc tëën ë ke wun ku wa ku jɔk ku ŋa. Amen. So, wɔ bï dhuk cïn amääth, anɔŋ raan töŋ doctors wën cï kënë organize, raan töŋ ë kën bɛ̈n, so yen ë cök, bän de Doctor Abraham Man. Kërtho Bɛ̈nydït, yen malec acän ba bɛ lɔ dhuk jam, yen ca lueel, yen anɔŋ kɔc cï ke ca ke cɔɔl, acie kɔc ke wɔ yiic, ku ka piɛth na cï raan cɔɔl, ke na man de ke cɔl en. Miss Doctor Okes, Doctor Monila. Doctor Monila. You came to the youth community of South Sudanese, and you've been a big person, a mom to us, and we are so happy, we are so glad as a community, and we are so glad as a family as well. It is a day of welcoming of your triplets that you have been taking care of. You've been part of our family, and I would like to give you to my family to say something that they might know you, because some of them might not know you, who you are, and I think you are so important to us. May you speak out a little word to your community, please. Hello, everyone. Good evening. Lɛ̈k ba wecin man, ee yen Monila. My name is Munira. I'm a pediatrician. We started this journey with Rebecca and Abraham from when the triplets were born. And I was the doctor who received them. And we've grown together. We thank God for their health. They've had very minor issues, nothing to complain about. So we really thank God for their good health. And I'm happy to be here. I'm happy to meet you again after so long. And I'm happy to be part of this celebration. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, Munira. Yen ee diktor miëth, cie diktor kɔc kedhie, diktor miëth. Ku ke miëth ayek ye dɔ̈ɔ̈r apiɛth arëët. Na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, Doctor Manila, abï dhiac ke wɛɛi, ku lon cï Nhialic yen en, bï dhiac ke kun family, wek ca ke leec Nhialic tënë wek. Raan yen bï bɛ̈n manë, ke wac, ku jënë acuk yen Akur Mawut Lual, Malual. I mean, so yen ka bï bɛ̈n manë. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Kɔc luaak, aca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Nhialic ku rin ke man Bol. Ke an, kë cïn kënë lueel, cï wɔ man lueel wun, ë man Bol. Yen acï piɔ̈nde, yen acï nhiaar kanitha, yen acï nhiaar ŋö. Yen, ka ye Tabitha akuma wut ɛn ke piɔ̈u, ku kë piɛth cï rɔt luɔ̈i paan ëtɛ̈n. Rinkï, wek kɔc tɔ̈ luaak, an, ë cɔl Akur Mawut, Akur Mawut Malual, wek kɔc ŋic kɛn. Ku kë ca jɔ ben lueel tënë, ee mamadït, ee riɛm ë biaar, biaar akɔ̈l. Ee nyan adöl ke cam. Wɔ thɛɛr, kɔc aa ke cie dɔc, ka ke cie dɔc. Ee babadït, yen cï gät, ɣɔn cï kɔc gät. Mamadït, abï baba, abï bɛ̈n yök, paan ë cɔl Malek, në Galabia. Yen ee yök baba yen. Ku ɣɔn na raan cï yök, na cɔl mama liu, ku liu de kääc, acï bï yök piny. Paan ë nɛn cï tɔ̈ piny. Ɣɔn cï lɔ cï yen paan ë cɔl Bul, Yen ka cï mony cï tiëm thïn, ku yen ka cï thaŋ mony cï bɛ̈n abɛ̈n roor, cɔp bï bɛ̈ɛ̈r. Ku thaŋ ɣɔn ka ke kat, ku man në akën bɛ̈n kat, acï mony cï bɛ̈n luɛɛl thïn. Ana luel, baŋ cï kɛ̈c röt bɛ̈n thïn. Adäk aluel man ë, cɔk röt man ë. Ajuɛɛku, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, nɔn nɔɔdï, ku kɔɔr kɔɔrdï, ku tuun diɛɛr ë lec. Ya kë cïn kënë lueel acï jam thïn kɔc dhiëth wëthɛɛr. Kɔc aa tɔ̈ baai, yï yäär ë kɔc amat jam nɔm atɔ̈. Yäär ë yen de tɔ̈ kuat wëthɛɛr atɔ̈ baai. Kë bï kɔc piɔ̈ɔ̈th, aa rin ka cuɛt, ku rin ë cï ke bɛ̈ɛ̈i tïŋ. Ku kënë, ɛn an, de piɔ̈u, ke kuat ë path ë ɣɛ̈da, woi röt jaath, ku woi röt neem. Nɛ̈rkuɔ anhiaar wek, ku ka nhiaar wok. Go yen acan yen ë yum, wek nyïïr ke paan ë Jam, wek nyïïr ke paan ë Biaar, wek nyïïr ke paan ë Col Akol, ku ca nyïïrdun jɔt, ke ba lec an, nyan tɔ̈ të mec, ke bɔ̈ wudin. Ku na ya kï ka cï nyin yök, ca dan an, nyan bï. Yen aya wä dhuɔ̈k lɛc, ku Nhialic abï kɔc kenë wook. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋ cï la jël. Ku raan yen cï yen nyin, raan cɔl Era United. So, you are welcome. Yɛn ku lëk yum piɔ̈ɔ̈th. Yɛn ku lëk yum. Alui, alui, cuɔr ë thok. Ana kɔc ke cath ënɛn, cath ënɛn tïŋ yen, ë la tïŋ wan ma. Wɔ ke jɔt Nairobi, an cɔl wek, ë ŋaŋ akuɛɛr, wɔ ke kueer ba thuith ai tök. An wël, kɔn yen. Tiɛɛŋ Nhialic pïïr. Wek cuk ke muɔ̈th arëët kɔc ëbɛ̈n apuɔ̈u. Ku nyaak bur cï thiëëc. Cuk ke muɔ̈th arëët ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Dït Lajik. Aya raan jam tënë ë cɔl Ajuëc, yïn kuɛɛr ë col Ajuëc pïïr. Ni nyan Awuliɛɛr. Ka cï thiaak, baai dït. Ala baai dït, ë këde tɔ̈ Aŋakuei. Kɔc wën wɔ cï ŋɔ̈k bɔ̈ Nairobi, wek ke bï wɔ nyiɛt piɔ̈u, nyïïth tënë ɛn nyan ke cï ke bɛ̈n ë wɔ. So, ke bï wɔ tënë, wun nyiɛt yak acï ke jam, ku kën ku lieu thok. So, buk bɛ̈n lieu thok, bï jal jam, ke yen a, buk jal a yï wok kɔc wun ke yen. So, yïn acuk lieu thok 5000, bï jal lɔ. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Acïn këdït tɔ̈ bï lueel wɔ baai. Ee kë ye cɔl nhiɛɛr piɔ̈u cän ë kuöt ke kë ke. So mïth abï Nhialic man nhial abï ke thiëëc, ku kɔ̈k abï bɛ̈n ë kecök, ku ka bï ya kɔn yï kɔ̈k yadë. So Nhialic kën wek, ku Nhialic kën yïn Akuaŋda. Akuaŋ ke yum. Ku luel man Nhialic ya bɔ̈ mïth abï looi yïn bɛ̈n. Ku luel ɣo wun ë luui bɛ̈n. Ku luel ɣo na cï wun ë bɛ̈n, ku jɔ gɔl yïn. So Nhialic kën yïn, wan ka pïïr cän jai, cï tïŋ ya ke kööl ku jël akɔ̈u paandu. Ade cɔl nya wan kën aŋö, ade nya bï. Wan ade man nya riɛŋ ayɔ, ayɔ. Lek wɔ të nɔm jɔɔr. Wek kɔc kuɔn, kɔc dït ë Nhialic. Kɔc dït ë baai, paan Bor, ku Jiëëŋ. Junub Sudan. Ku raan de cï bɛ̈n nɔŋ wɔɔk ke raan Africa. Ku diäär tï, ku diäär ë diäär thii, ë diäär cë, ku nyïïr. Ku raan ëbɛ̈n, paan nyan wän määth, wek cak leec rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Wek cak muɔ̈ɔ̈th. Wek kɔc kuɔn ke cï ke bä lueel, an mïth jɔt aba. An ayör ayör. An ee kuc mony ë ŋäc guɔ̈p. Mony akuaar. Jal ë thiaak ke jal tɔ̈ nïm de thiaak ke jal nïm. Ee kë piɛth. Wɛ̈ɛ̈r an cï piɔ̈u miɛt. An kääc nyin Riɛŋ Aliɛɛr, ku an kääc nyin Pakɛɛuic, ku an kääc nyin Patöökic, ku an kääc nyin Pathuiitic, ku an kääc nyin Ŋaaric. Athiɛɛi ëbɛ̈n, yen ke kueen diɔ̈ɔ̈r Pathuiit, ke wɔ kɔc dïït, ku diɔ̈ɔ̈r Adöl, ku diɔ̈ɔ̈r baai ëbɛ̈n, ku diɔ̈ɔ̈r pinynɔm. Wek cak leec, bän mïth piɔ̈u ya tɛ̈ cäŋ diäär, ke ka muk kɔc. Kë yen ca cï nhiaar, kɔɔr diäär bï bɛ mɛ̈r kɔc yiic, bï ke yic thiëëc ya. Lakin wek aa kɔc dïït aa rac, raan piɛth, ku bäny, ku ruëëny, ku ŋö bɛ̈n acï ke dïït. Duɔ̈kkë yic raan tëë, can cuk looi ya kuɔc lɔ thuk. Ë wën diëk ënë. Paan nyan kɛ̈i wek cak leec, wek cak muɔ̈ɔ̈th. Ku Nhialic tɔ̈ kenë week. Ku mïth ka cï ke yök. Rin cï ke cä paanda, tɔc riääk. Riɛŋ Aliɛɛr riääk, Bɔ̈ riääk. Ë thou ben dï bɛ̈ɛ̈r. Wɔ ke tɔ̈ thïn ë cuk bei wɔ mïth Pakɛɛu. Ë thou, paan akïm, Military Hospital, Juba. Ë thou wɔ cïn, ku buk jɔt ku lɛɛr kuan. Ka kën thou riääk. Yen ke bï jany, bï tiɛɛt dɔ̈ɔ̈r man kuat tɔ̈ nɔm, ku abï bɛ tïc. Bï riääk, abï riääk bɛ cä. Wek kɔc kuɔn riääk, ë cɔl Riɛŋ Aliɛɛr riääk, ë cɔl Riɛŋ Aliɛɛr nyɔk, nyɔk ë thiɔ̈ɔ̈ŋ. Muɔny Pakɛɛu, bän muɔny Pakɛɛu, ë cɔl Yɔ̈ɔ̈r Anyaar, ë cɔl Riɛŋ Aliɛɛr. Nyɔk ë thiɔ̈ɔ̈ŋ ba. Wek cak leec, ë dï ba lueel, ë bï Nhialic bï tɔ̈ kenë week, bï piɛth ca looi kɔ̈k nɔm, bï piɛth cïn week, amiäk, aka wei jama, ku tök aa looi, Nhialic bï ya tɔ̈ kenë week. Also, I'm very grateful for our hostess, invited guests who are non-Dinka here. I'm very pleased for your cooperation and your well deed done. I'm saying South Sudanese are good people. Actually, I may even say that Kenya is my second home. I came to Kenya in 1992, when I was running from Ethiopia. We were assumed and associated with the regime of Mengistu and Meles Zenawi when they were having war, and our movement was praying with the Mengistu. So we were forced run. Me, I put my gun down in 1992. In August 1992, in a place called Kibet, and I joined Kakuma Refugee Camp. So I've been in Kenya for this long. So even my children now are in Kenya. My family has been in Kenya now for 12 years. So I'm very grateful for you people, you are our people. And also you can do that one also to the rest of Africa. So kë yen këdiɛ̈n ba lueel, I'm very pleased with you. Kë yen këdiɛ̈n ba lueel, an cï piɔ̈u miɛt. Ku wäär ë ler nɔm ke dhiëth ë kuɔny ɛn ayï rac wën. Adɛ̈ ke ɛn wäär wël raan dɛ̈. Cï man ë diäär ke, diäär Baptist ke tɔ̈ nɔm ciɛk ke cï ke ɣɔɔc. Ciɛk cien ku yïk akër kɔ̈u. Ka bï dhiɛl kën akë liu kë. Bï 10,000 shilling. Wan cï thök. An, luel ka bï nyic man ka bä ke thök. Raan bï man cɔt, yen cï man rin ke lom, ke bï dhuɔɔk kën pol. Na ya luel ca yïn dhöl baai. Amit piɔ̈u, bɛ̈n cï my brother Paul. Paul ë my brother, ë mony Nyankɛi ke Matthew. Wacï dap rëër, wacï dap rëër ɣɔn ë mɛnh thukul. Anɔŋ ke bï tïŋ ke kuɔny ë, atɔ̈ na. Matthew arëët. Matthew. Ke jam John Makasi. Matthew. Wun Akuar. Matthew, cï wɔ tɔ̈ ke wäär. Cï wɔ karac tïŋ ku ka piɛth. Matthew arëët. Man ama thon kɔc ka ke bï kɔ̈k. Abï Nhialic ke yök ke muk wei. Jɔn, Jɔn ka wɔ guɔ dei, aku jai ku la dei. Bï Nhialic cɔ bï cök ne tɔ̈. Kë piɛth arëët cï rɔt looi ba nyandiɛ̈. Nyankɛi an ama. Miɛt ɛn piɔ̈u arëët. Jɔl ŋɔ̈ŋ cï tɔ̈ tueŋ. Wäär cɔkdan ë ayɔ̈k lueel, kɔc, cäk lɔ̈ŋ ëmɛn, bï naŋ kë diɔ̈ɔ̈k ke nyïïn ke yic. Ku alɔ ke lɔ, cie lɔ du, Nhialic ŋic kë looi, kööl bï kë piɛth bɛ̈n ë bï rɔt looi, en ke kë cï Pol en looi. Yen ë Nhialic ke bï ŋɔn acɔk. Nhialic ke yïn baar Adam Piɛɛr, cä muɔ̈th ë yïn Nhialic, bï yöŋ yïn wɛ̈ɛ̈r ke ka kun ke yïn. Raan bï cä cɔl Jɔn Makasi, ë thɔn athɛɛr, acïn kë lɔ tënu, man apiɛth rin ke ke baai, ka wun baai, ka ŋaarë, kë cï Jɔn Makasi ke cï yök. Ë tɔŋ arëk tïŋ. Koor man tɔ̈ alɔ̈ɔ̈m. Koor man tɔ̈ alɔ̈ɔ̈m. Acïn kë kën kɔc yök ke. Wa yen akëm. Koor tɔ̈ arëk cɔɔr ajiëc. Acïn raan bï looi ë lac. Ë raan akuma. Ë raan pan Jiëëŋ. Acï ke looi bɛ̈n. So yen, yïn Paul. Aja. Aluel ya, Nhialic ë aluel ë ciɛɛth yï. Na ca jɔ wïc tök ke Nhialic abï cɔ tök ke paan tɛ̈ɛ̈n. Ee yen ë baai, acï bï bän. Ee Nhialic buk luɔ̈ɔ̈r lɛc. Baba Daja. Acï të bï bän thïn, Nhialic cï bä dhɔ̈ɔ̈r lɛc. Ku man cïn ke dhïïth, ke bï Nhialic ke dhiac ke kueŋkë, ku bï yen riɛɛr, ku bï manden ku wuɔ̈tden bï yen riɛɛr. Go ke kuɛɛr bï ke kueŋ bï rakë. Na ka cök Nhialic ke yïn, ku guɔ miɛt, yïn mɛnh akɔɔrdït, kɔɔrdït, në dït athïn bï go. Yïn ka ma ca mir, yïn ka wa atɔ̈ baai ëtën, yïn ka cɔk da atɔ̈ baai ëtën. Man aa luɛl baai dhöl, Nhialic abï atɔ̈ kën wek. Ku abï Nhialic cuɔɔr, abï ke liɛɛr, abï ke liɛɛr, abï ke liɛɛr. Nhialic abï atɔ̈ kën wek, wek ca leec. Diktor anaŋ emergency, kek aa diktor ke pan akïm cï man nyic wɔ ke, acï bï tɔ̈ kën wɔɔk abuk bï päl, ku na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u ka buk ke jäl neem ɣɛn tɔ̈ thïn, So kek abï jɔ, Doctor Manila and Doctor Wekesa, you are so welcome. We will allow you to go for whatever services you want, and we shall visit you also individually. Thank you so much for being here with us too. Athiɛɛn Nhialic piny. An ke raan cɔl Arac Athiɛɛn Ayeth. Arac Athiɛɛn Ayeth. An cɔl Peter Ritɛŋ Kanitha. Ɛn mɛn a pɛth ɛn bam Nhial Athiɛɛn Ayeth. Cɔl Nyaŋ Jɔn Riɛm Aliɛɛr. Ɛn bɔ̈ adhï Juba. Ɛn bɔ̈ adhï Juba, bai wun akɔ̈u. Man cïn diɛɛr akɔ̈u, man cï gam. Ku jai thok man bɛ̈n. Coordination bï jal looi telephone, abï rɔt de wecin diɛɛr telephone. Bï kuan acï bɔ̈ tök. Ɛn bɔ̈ wan madam cï diɛɛr tök cɔl Diana Kwamboka, nyan Kenyi. Cakë nyin kërë wode de nyan. Wäär tɔ̈ në Juba wäär adï bï ya na daŋ akuɛɛr ku bɛ̈n. Kɔc tɔ̈ Nakuru tënë, acï ŋɛk bɛ̈n wek kɛ̈k ŋɛk ŋɛk. Kun Maketh acï ŋɛk bɛ̈n. Kënë kun Jɔŋ Buɔl. Dɔŋ cï ŋɛk akuɛɛr cï ŋɛk bɛ̈n, cï man Yar Makar cï ŋɛk bɛ̈n. We bï röt jɔt kɔ̈u muɔ̈ɔ̈th. Raan lueel, amin, raan lueel de organize tɛ̈dï mama, tɛ̈n la käŋ ke diäk, käŋ ke ŋuan, käŋ ke maar. Kë cak bɛ̈n kërë nyan ɛi, ënë kërë panë Paul Bara, ënë man Paul. Ë cï ɛn ye dït pan ë ŋa jal bä bɛ̈n, dït atɔ̈. Ku na kur dɔm mïth athï ŋa jal tɔ̈ baai tënë, man akuak bä nyan, man atɔ̈ tɛ̈n cɔl aye. Nyan awun athiëk atɔ̈ tënë ya, ë cï gɔl pale, në bɛ̈n de nyan ɣɔn. Wun Ajaŋ athiëk ni tɔ̈ wei tënë ya, cɔl Majur Ajaŋ. Ɛn ë jɔt rɔt riääk, wäär jɔt rɔt në Juba. Ë nyan de suppose kɔc tënë yiɛ̈r ë man akuak. Wäär cï lony ë 29, piny wäär cï lɔ, yen riääk, ku kë tɔ̈u të kɔn lɔ looi. Ku luel akuan nɔn rin bä bɛ̈n. Aya, në bä piŋ wan bä bɛ̈n, bä bɛ̈n, bä bɛ̈n. Nhial da abï ya käŋ ke diäk, abï ya këde miɛt piɔ̈u raan wël. Ke na lɛc bï kɔn dhuɔ̈k Nhialic. Acï të luɔi nyan Nhial Athiɛɛn cɔl akuak. Rin ka akuak, ka rin ë pan de dhuk cɔl akuak. Dhïn 1987, ɛn ke ye muk yiic. Ɣɔn ke lony në, ku nyuɔɔth akuak adɔŋ guɔ̈p diäär ëtɛ̈ɛ̈n, ë lony piny acï. Ɛn ke ye muk. Ee këde miɛt piɔ̈u. History ka kɔn lɛ wek käŋ ke rou yï man, ku wek jur ëmɛn. Wɔ wut kɔn ke Bible. Can ke jɔl dït, or bï Nhialic bï miɔɔc ëmɛn. Në Bible ye kɔn lueel an, ke duɔ̈r wën tik wei an, nhiëër ke trawil. Ku meth en jal a ariööc de nhiëër duɔ̈n. Yïn ba juak. Në buŋ de Genesis, wär buŋ na Genesis 25. Atɔ̈ raan cɔl Isaac. Ee tik acï thiaak, cï dɔm ruk ë thëm man, tiŋde cɔl Rebeka. Akuak nyiëën ë cɔl Rebeka. Rebeka bï cïn meth dhaman bär arëët. Ku Isaac go lɔ tɔŋ Nhialic, ku le Nhialic cɔɔl, Nhialic yöŋ, ankɔɔr bï tiŋde dɔm meth. Go Rebeka ɣɔn atɔ̈ go kɛ̈i, acuëc, ku nen cɔl Jakob ku jɔl a Ithau. Man Paul kën akuak alɔ tɔŋ diktor, bï lɔ dhiël ke Nhialic den. Ku diktor lɔ wek, wek dɔm ɛn duɔ̈n, en ke Nhialic den. Pa dhaman cïn käŋ aa ya wɔ röt Nhialic, ku buku history kɔn ba nyic. Tɔ wɔ ë pan Athiɛɛn Ajak ayök, miɔɔc da thiɛɛi de mïth, ɣɔn wɔ kɔn piɔ̈ɔ̈r gaar dïtda. Meth ë tɔ wɔ ë ya miɔɔc Nhialic en ke yen wɔ, acuku thiic ë tɔŋ, acuku thiic ë jɔk. Ë ke ye yen wɔ. Akuak wäär akënë nɔm ë tääp lɔ dɔm jɔk, Nhialic acï bï ya cɔɔl. Nyan Bɛlɛn atɔ̈ tënë. Nyan Bɛlɛn, yen ë nya lɔ nya Wuɔ̈ɔ̈r, ë tiŋ Gai Gɔɔk Pale, ŋɛi rin kui. Adɔŋ an, ë dhil acuec, anɔŋ raan kuan ŋɛi ku rɛ̈t. Nyan Ajaŋ Athiɛm, ë tiŋ Guën Acɔɔk Pale, adɔŋ acuec. Nyan Nyiëër Dadu, yen ë nyan Guën Akuak, adɔŋ acuec. Miööc dït yen cɔl Athiɛɛi, ku jɔ thiëc dɔm Nhialic ku le yen ë kööl ke yï mou. Abe ya mou Akuak Athiɛɛi kɔɔr yï be mou be yï. Kënë diäk, wäär bɛ̈n man yen jäl wäär. Wɔ ke rɛ̈ɛ̈r ɣɔn yen yom Arba, ɣɔn a wo nyanken, ku wan man bä jur. Ku yen guɔ̈p wɔ mïth athii kë man wɔ dï bä kuɔny. Ai thaa 9, ɛn yuu ku jɔ ya, de mama ë lony. Yen cï rɔ bï jɔr ku laar. Ŋa. Ë bï lony Akuak piɔ̈u, na de man cï bï dhiɔm tɔ̈. Ɛn aka juëc, ke cɔl mɛnhdun ca dhiith, ë yen miɛt piɔ̈u ke yen ë. Ku run ë mɛnh ca dhiith, ca jäl a nya. Wɛn parallel ku nya cɔl, nya ya miɔc nyïïr ke thiëndia, akaar ke, ca röör thiin, a rɔt bï ke tem bä röt. Acï luk ka luel bï nɔ̈k ke thok ka kuic, ba ye nya. Ca lɔ bï lɔ dhiam na, jiɛɛm lɔ bɛ̈n luel baba tɔ̈ tim cök many nɛn, ë mɛn kën këde. So, yɔn ë ya bï cïn ë tɔ̈. Yïn Akuak Nyiëër, Jɔn yen jɔl nɔm kacin, jɔl a Paul Barac, ku Paul acï lë ba nyic gɔ̈k. Ku aca nyic ɛn ɣɔn bï kɔ̈k. Ku adɔk dhaman cïn water de cïn lony ka mi pan Pandiar kënë Madi, kënë lui ɣɔn Intersource. Aca bï kony jël dhil water, ma kuc ɣɔn jël kony. Ë jɔn. Jɔn kënë Paul dï, mïth ku bɛ̈n, abï Nhialic ya cɔl, fathers and the mothers of the nation, cï man kuan Abraham, wek bï kuan, cï kööl, cï diɛɛt kuan. Diɛɛt yen tɔ̈ Akuak, tɔ̈ jɔu ma yen abï lɛɛr. Yen ke kuan duk. Këdiɛ̈n abɛ̈n, yïn ë kaman. Acï piɔ̈u miɛt arëët. Kɛn yen ë raan Akuak, tɔŋ dhuɔ̈k. Adɔŋ wän wä cɔl Ajaŋ Athiɛm, wän näk paŋ ë retire. Adɔŋ wän de Majur ë bɛ̈n Akuak. Yen ë ɣɔc wokda, adɔŋ wä cɔl Ajaŋ Cin Kuat, ë ɣɔc ë thaŋ tɔ̈ man ë jɔl. Ajaŋ Cin Kuat. Kɔn ɣɔc yen ë ke kuan, ë ke dhïnda cï bï kääu cï bɛ̈n. Ago dɔm cï dhiël ke dhïc bï Nuɛɛr nya jɔt rɔt. Ë nyan jɔt rɔt tääu wëët yiic, ca yen dau, yen Ajaŋ. Ku jɔl a yen kuɛɛrda, yen ë ya thiëk liel, yen kuɛɛrda de yen wut yen. Athiël ë ni, Jaŋ Akuei, ke wɛ̈t ke Biöör ka raan ke wɛ̈t ë tëër, raan tök aba yen miɔɔt, ba yen Makec, ku raan tök ba yen miɔɔt, ba yen Mabiöör, en ka thiëëc tɔ̈ keek. Wek cak bï lueel yen, lɛc jam lec piɔ̈u, jam piɔ̈u miɛt wek. Ku cï mɛnh thur ɛn ënɔŋ wac nɔm, jɔ kuc yen kɔc nyiɛɛn. Ajaŋ Aluɔŋ. Yïn dï je, yïn ca leec, kë cïn kë piɔ̈u jɔ ku ca yen dhaman. Ɛn abɔ̈ wën akɔ̈u ɛn cï dak tëdï. Ku në jɔ rɔn madam da ɛn acä lë käk le wɔ amat ke rɔp ac. Acie këda wɔ diäär ku wɔ nyin diɛt ku gääu. Ee kënë, athiɛɛl ku ŋa, yïn cɔl awën ë puudu, ku yïn waskar, ku lɔ athiɛɛl awɛn kɛn, ë lɔ gɔl. Ee bï mïth ë deer ke, tɔŋ nyin la wek ma dɔ̈r nyin acɔm yï, bï ke piɛth ë nyan bï den bï lɔ jam bï lɔ diɛt. Guɔ wan ë dɔ̈ɔ̈r, ku athiɛɛl duɔ̈n, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Adut rɔt dɛny piny ëmën. Kë duɔ̈r rɔt dɛny piny ë miɛt piɔ̈u. Bɛ̈n yen ke raan cï tɛ̈n bï ɣet. Ka jat man ë ya rɔt jɔl ku bä piɔ̈u miɛt. Ë Nhialic, en ka dhuɔ̈k lɛɛc. Kɔc luɔk kan ka lɛc, ë cɔl Nhialic, ayuk rɔ̈ɔ̈r thoŋda ke cïn raan, ku ke Nhialic. Nhialic ee yen alɛɛc, ee yen ye raan tueŋ. Kë yan ee yen alɛɛc, aba ja tuɔ̈l ë luɛl, raan de rou, lɔn Yecu, aa kɔc ke kanitha ye thok yiɛ̈n Nhialic. Nhiɛɛr piɔ̈u, aye kan nyuɔ̈th Nhialic wën ë piɔ̈u ba keer, ë cïn piɔ̈u ba jal tɛ̈k keer. Kë luɛɛl an kɔc, thaa kë lɔ ba lɔ an cï bï bac, ba lɔ ba taŋ kɔ̈u ka cä keer. Kë kääc ɛn ë këdï tuɔl paandiɛ̈, ɛn ë cɔl Paanrac. Ku paanda ke ya rɛɛc ë raan cï kɔc liu cï kɔc. Ku can tek thïn kɔɔr ke piny da cak ke pei në mïth bï bï dhïth kënë ɣa, acï të dït ke jäl, ku të koor atɔ̈. Ku Nhialic amuk awëi në rɛɛcdiɛn atɔ̈. Kë cï tuɔl luɛl ɛn adɛɛc man ba kɔc cï kɔ̈ɔ̈th nɔŋ Nhialic ke ye raan, ku anɔŋ raan ke ye raan, ba ŋɛk adɛɛcde. Nhialic ë kɔc aa thök lɔŋ aa, lɔŋ tök në raan, dhuŋ töŋdiɛn yen tɔ̈, ee cï mɛn baŋ tök, ke ya baŋ tök, ee moc ku tik. Mɛn töŋdiɛn ee cï paan tök bɛ̈n ëtök, cï këde nyak. Go kɔc bï ye tɛ̈ɛ̈n Adam ë yöŋ, yen lɔ yen ŋuar ë këdu. Yen acï raan ke ya dhuɔ̈k acï piɔ̈u gai, adï ye ɣɛɛc ke ye rac. Ke ya ne de nyin rac ya lueel, ye yïn ye Nhialic. Ye Nhialic yïn këde. Aye man ë ka cï Nhialic yök ke ben yï jam. Go dhuk dol tök. Dol ë kɔc ke diäk. Bï dhuɔ̈k ke rou në dol tök, ku nyan töŋde. Wäär an, jɛ ke ya nɔm kë man. Ë dhuɔ̈k ke rou. Ku të wën ë luel amäc käŋ thïn ë cïï de diɛt de cam ë yau. Ai, ka cï ke diäk. Ë man ya jam ë ya kɔc ke rou aa, ayan ke Nhialic cä ŋaar guɔ lɛɛc, ku ɛn jam ë yïn athok yen cɔl kanitha, yïn raan de kanitha ye jam wën Nhialic, cök Nhialic akuec ke wɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈i, yen akën deer ë yïn, ku yïn yï man thok yen Nhialic, yïn guɔ lɛɛc ëya. Piny ke ye bär. Ɛn jam, ɛn ca bɛ̈n aa juath ɛn cï dït, ku man ca dït, ɛn ee jam wäär ë cä bï bɛ̈n, na wäär ke kënë le raan yic, guɔ ya lueel aba paan ë tɛɛr yen jɔt nɔm ba muɔl acök nɔm ba wël ë. Paan ye tɔ nɔm piny, acïn mu wä nhial yen ye tïŋ koor, ya la rɔt mu. Ee ɣa bï yök yïn Majɔk. Ku ka bec ya tɔ piny. Guɔ lueel a, yïn kë tɔ piny, ye ba jäl luui wudë, a bɛ jɔt ë ŋö, ku guɔ cï dhiäk, guɔ dhiäk. Go lueel yïn Mathɛi, guɔ jɔt la thou dhël, guɔ la bï yai. Lɔ ke guɔ jäu wei wään, go lueel wɔ bï jäu bï ya wei ë man yïn. Acie piɔ̈u wɔ ke bɛ̈n ënɔɔn wɔ la run ke bec. Alɔ ke miɔc ë yac ënë, ku ka lɔ ke thou ënë. Paandiɛ̈ ë paan ë cï riääk. Kɔc ke paanë, amat ke, kɔc cä liu. Aman ë juŋdiɛ̈n ë kuany nyan cie ke ka cie ke bɛ̈i ke rou. Ee yen ke jɔ döŋ, ku paanden dhiëëth thïn, ee wëi wëi bɛ̈n. miɔɔc thïn, amiɔɔc aa na cï gɔl ënë, ka ya lueel aka miɔɔc aa. Ee kënë kë yen ë bɛ̈ny thïn, acie ɣöt tënë tɔ̈ yen thïn Nhialic, atɔ̈ awëër ye. Ku atɔ̈ Nhialic të yuku liec thïn, ku atɔ̈ piny të kɛ̈c wɔ, acïn të liu en. Na ca jam ka piɛŋ këdu, ke yï piɛŋ röt. Na yök kërac bï bɛ̈n nɔm yïn ka thɛi. Na ye kë cie wuɔ̈ɔ̈c cïn ke ke lɔ, ku na tɔ̈ yïn tɔ̈ piɔ̈u Nhialic, cï ka kuany cök Nhialic bä, ɛn kë kuany cök Nhialic cök, cï man muk en awei, ku jɔ̈ɔ̈k ë tök ë döŋ, amuk ke wei. Aya lueel, acïn ka juëc ban lɔ. Ku yïn kanitha, man ca lueel yïn ke ba rɔt thol, yïn ka ye jal piɛŋ röt. Wɔ yï cök wɔ ke Nhialic, ayuk ke baai, akën aa tɔ̈ ë tääkë, ke wek aa röt de raan kɔɔr Nhialic, wek aa ye la. Aman, aya cök jam ke ciëŋ thïn. Ë tiŋ cath ke la. Ba bɛ bɛ̈n ke cï pɛ̈n. Kɔc ciëth cï döŋ ke, acan we be gɔ̈k, an tɔ̈ piɔ̈u wɔ Nhialic, ku an tɔ̈ piɔ̈u wɔ në yïn kanitha, ku an tɔ̈ piɔ̈u Nhialic, të tɔ̈ Nhialic thïn. An tɔ̈ kɔc, an Paul Paran, an Pierre, ca lueel nhial ke yen acɔl Paran, ee paan Nigeria. Aka jal a them ba cɔl kɔ̈u, manë acïn ka juëc ba ke jam. Tiɛŋ ë wäär yen muk ɛn thël a, ee cïn pursa ku ka piɛŋ ke röt, ku bɛ jal mac ke wɔ dhuk ku piɛŋ ke röt. Thaa ke lɔ ke bɛ̈n kɔc. Acïn kë dït ba lueel, kë wën kë cï Nhialic looi ë paan nɔm ëmɛnë, aya lueel acï kɔc aa jäl thïn. Ee ya piɛ̈n cï la yɛn ë bɛ̈i ë nyan nɔm ëmɛnë. Ee ya, yen nɔm kɔc cï nyuöth, wɔ ye mɔt wɔ nhiɔl wɔ de yen. Ɛn jam ya pande cï riääk, o pul aweer ë ruyau. Wɔ thiëc Nhialic. Mïth juëc ke cak ke cï raan ŋɛɛn athou. Acï tɔ̈. Bï ke ye thiëëc, wek lɔ ke döŋ ye diäk ke ka, yen ka tɔ̈. Aya lueel, raan kë wën ë Nhialic cï, cï man ë Nhialic cï guɔ. Abï Nhialic abï tïŋ wïïn ka ɣɔn, wïïn ke pial de ke rɛ̈ɛ̈r ku bï raan dhiau nou bï tïŋ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Wek ca muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Ee miɛt kuc piɔ̈u ku Nhialic, kɔc dït ke ka ku Nhialic, ku jël aa kamaan wëu kedhie, kamaan cï, ku jël aa kamaan ke mɛnhdiɛ̈. Ku kuat ëbɛ̈n, wek aa ke loor, wek aa ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Wä lec Nhialic paan nhial ku piny, wä paan Bol Parai, kë cï Nhialic looi në wɔɔk, ee miɛt piɔ̈u arëët. Ë kënë yï Bol kë diɛt lueel, ee yic de kënë ye lueel. Alɔ duɔ̈ɔ̈r ba thiau, ku duɔ̈ɔ̈r ba diɛ̈. Alec Abraɣam man Bol, ku jël Abaŋ Jɔn, cän akën piɔ̈ɔ̈th päl. Man dït bï lɔ nɛc lɔ nɔm wɔɔk ke medï, acuk bï luel kɔc abï lɔ̈ŋ piny abï kɔɔr bï ben lɔ̈ŋ. Acï bï luel wek paandiɛ̈, an, cï Bol acä cök guɔ̈t tɔ̈ akum dhor. Kë ye teem piny nɔm Nhialic, ee ya kuc. Ku na yak bɛ̈n ku yak lɔ̈ŋ rin ke Nhialic, ɛn cï rik. Yïn ca leec Abraɣam. Nhialic ke luui. Ku jɔl a paan bɛ̈n paan cï lɔ̈ŋ, yen ke bï jiɛl ke ka ke bɛ̈ɛ̈i ke rou. Kë thiëëc yen awek wek kɔc Nhialic, ee bäk ba lɔ̈ŋ. Akuak jɔl, wun röördɛ cï jɔl. Akɔɔr wun röördï adä. Can aye pan wun röördɛ, pan wun röördï ya. Aca ben ba luel ana dɛ ka tɛ̈u ke ke rou. Ku ka bï ka luök kuɔth ëtök. Ku bï kuaar kuaar abï jäl ba bɛ̈n yadä. En ke jɔ ka bï rɛɛc ŋaan yadä. Aliɛm ɛn wek wek kɔc Nhialic, ba lɔ̈ŋ yen. Can yen ke paandɛn yen ke ye duun ëmën. Bï Nhialic yiɛ̈n riɛl. Kënë aliɛm ɛn wek arëtic. Wek mïth ka duööc duööc në bɔ̈ wek wääc. Wek cak loor nïn ke Bɛ̈nydït. Ku jël a paan Kolnyaŋ ëbɛ̈n. Ku jël a paan Bor. Wek cak loor piɔ̈n ëbɛ̈n. Nhialic abï ya tök ë wek. Thaa koor, ku kuat ëbɛ̈n abï jam. Yen ke cuk paan man cöt ya, ku jël aa ka man cë, man ye ba thou yïn. Kë cï looi nɔm wɔ ke kë thiek arëët. Bɛ̈n ɛn cï piɔ̈u la yïn nɔm wɔ ka man. Nhialic ke lueel. Akɔn jɔɔk. Ku jam muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Muk paanda biäk. Muk paanda. An, ke kun diäär ke Bol. Ku diäär thii ke wek ke Bol jël ba bɛ̈n, ke ka jël ba luut jël. Man ë tim cï man yen ka muk. Yen ka tök ke mïth wä man. Anɔŋ dït ye luel ka cïn Krïthian ke cïn ë ja thuɔɔc. Ajɔk man ë nyan athöi, ku ke ba jiël. Rebeka waŋ Jɔn ë ba bɛ̈n, ku ë mïth thii ka cï ke man nïïm. Bɛ̈n ke ba kuany akuak. Bɛ̈n yïn ka thöi ba bɛ̈n. Ku yïn ka bï ke nyuur. Man, wek cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Nhialic. Athiɛɛn Nhialic dït. Malec ënɔŋ. Na wai thïn cï rɔt looi suppose ku looi në ke, because kɔc juëc aa dhil aa confused. Paan Paul akën cïn ë brief. Because kɔc juëc thïn acie wëi, acie adöl ëbɛ̈n. So I thought that bï that highlight bï gam. Cï man ŋic cï wek ke piŋ, ë paan Anyadir Biaar, lakin rin kën ke nyic, ë Paul. Ku Aliɛr Anyadir Biaar Akɔl, man ya jam dï cam ku cɔl Akɔl. Paan Paul anɔŋ diäär. Because kɔc juëc aa bï ya confused. Ya lɔ bï yöl man në yen jam. Yen ke tiŋ diäär cï yen ke tiŋ akën. Ku baai tënë, tiŋ dïït ë na nɔŋ, wën thɔn kɔ̈u nhial. Wën thɔn kɔ̈u. Tiŋ dïït Paul, atɔ̈, ka yïn Ajak, yen ka naŋ wën ë cɔl thɔn, thɔn ka naŋ wën tïc. Ku bɔ̈ mama cɔk man cɔl. Yen ke kën, yen ke man, yen ka yen wek uncle Arun tïŋ ke tɔ̈ ëtënë, ku mïth ŋiɛc ke lueel mïth ka cɔk, kɔc juëc aa jäl, akon akuc ëbɛ̈n, akën. So, yeah. So mïth cï döŋ mɛn ë yen man, ku wën cɔl Col, wa Kon. Ku jɔl yen, Ayuɛn aya tëër, ku Acɔk Alian, ku jɔl Kuɔl Atiöp bɛ̈n Ayual. Të naŋ kɔc wën tɔ̈ ke kɔc Ayuɛn, anaŋ raan ë kë piŋ atik adï lɔ wën ë man Akuɔl dït, ë nyan ë ke ye leec, Akuɔl Atiöp ë kɛn awɛ̈t ke, wär atɔ̈ America. Yen so, yen ke baai kënë, ku jɔl yɛn Mabiöör jɔl bɛ̈n awan. Yen ke paan ë Paul kënë ai lai. Ku mama tɔ̈ tënë, mama tɔ̈ tënë ala jɛl ke ba bï nön mama jɔŋ dït. Yen ke paan ë Kuɛɛm, ku yen ke raan tɔ̈ ke wɔɔk. Wäär ëtënë uncle ke jal ke tïŋ wou, na ye raan ë tɔ̈ ke akuma wäär. Man ala jäl ë dhil abɛ̈c, ke wɔɔk aake tɔ̈, wala cɔl dït ayen, na ye raan ku paan Bol yen ke diäk ke cï döŋ kën, ku yen raan abä ŋäl yen MC. And shukran. So, amana yen acï jam wën, yen mama yen abï right, ë jam, ku amana cɔl dït atɔ̈ piny yen, adï ke ya, bï rɔt tɔ̈ wël ëbɛ̈n, bï kɔc bï ke lueel week. Amen. Ke leec wek kɔc paan piɔ̈u wedhie, ke kɔc tiŋ dït, ku tiŋ thïn, ku ŋiɛc, ku mony. Bï ca ke muɔ̈th ë bï nhial. An cï bï jam arëët, Nhialic ë week. Kë bä lueel, ë miɛt piɔ̈u ka luɛɛl, piɔ̈u miɛt bï, piɔ̈u miɛt. Kë ya lueel acï piɔ̈u miɛt. An, de cï duɔ̈ɔ̈r naŋ bä piɔ̈u rac, de cï pïïr en këde. Nhialic acï bɛ̈n ku piɛth, yïn a wɛ̈t. Ee rɔt ku nyaai. Ekënë, amit piɔ̈u nɔm Nhialic. Nhialic acï raan de ye rɛɛc. Acï raan mɛn, mɛn. Kɔc ke dhiɛl aa ŋic apiŋ. Pïïr ke Bɛ̈nydït. Kë kënë, na raan adï nyan nɔm, Akuaŋ Ajuɔ̈ɔ̈r. Nhial ëma rëër en ye bï. Na cä man, ka ye tiɛŋ dït ke lueel ka la thukul. Ai, na ka ka cä lueel ka, ya piŋ. An cï piɔ̈u miɛt. Wodhia, piɔ̈u miɛt. Rɔn Moses, Bonama. Ya piɔ̈u miɛt. Moses, Moses acï cɔɔl. Ku Moses, acï nyuɔɔc rɔt lueel ɣɔn, ee wun acä pɛ̈l. Acä pɛ̈l ee Moses. Ee yïndë, ee mama diɛ̈ cï loor arëët. Cï loor arëët. Yïn bä ba lueel. Diɛ̈ piɔ̈u diɛ̈ ku tɔ̈ ku keek. Ca bɛ man kan. Abï ba mat thïn, cï ë bï tuɔ̈c, yen ke wun ku Wä piɔ̈u. An cɔl Acɔk Man, an cɔl Acɔk Man. Wɔ diɛ̈ ë woi abun awuɔ. An cï piɔ̈u ayum në rin ke Nhialic, ë nyan ŋö la diɛ̈ kënë. Acän mama de acɔl kï, ŋadï kï cɔl Nyabol, kï cɔl ë nyan wël ë mama. Wai mïth kë dïït ke Pakeek, Pakeek, ee kïn tök paar ke nɔŋ wɔɔk. Man ke an bɛ̈n, an piɔ̈u lɔ yum acän cï mɔnɛndiɛ̈ cɔɔl në kuatic. Yen mɔnɛndiɛ̈ acä lieu thok 1000. Ënë yïn an, ye kɛn bɛ̈n yïn ke bɛ̈n. An ye cɔl ayɔl col nhial, ku ye jäl cɔl thɔn col nhial ë juëc. Jal amɛnh nyan Pakeek. Pakeek ë ŋɛk nyan mënë. Aman ë cuk röt wai kɔ̈k baar ëtök. Uncle Adit, an kuai ë gɔl bɛ̈n. Uncle, yïn de yen minute 20, na thany dɔ̈ dï lɔ ŋɔl ë ka thök. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ë cak muɔ̈th ë Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Wä, yen, kë bä jam tënë, ë thök, but, na ye baai wën ke ka cï jam, ku lɔ̈ŋ cï kënë ku lɔ yen. Man, an tïŋ nyin, yen, wä mit piɔ̈ɔ̈th arëët, wä cï röt ë bɛ̈n cï wä bɛ̈n, wä cï buk bï loor, wä buk Nhialic thiëc bä cuɛt bï tɔ̈ ke pɛ̈l guöp. Ane wo kɔc ke bɔ̈ Nairobi, wo kɔc bɛ̈n Eldoret, wo cak ke loor yic, ku wun ku wä ku jɔŋ dït lɔ jam. Acie Nhialic pïïr. Ee yen, acïn bï jam arëët, akɔl ë cuɔ. Wɔk nhial wɔk ë gul thaa 4, ku kë cït kënë, ee piath bä gɔl thaa 12, ago kɔc jam ë pïïr, bï kakë lɛc bï ke gam. Ku na cä kööl cɔl cï mënë, ke Nhialic kenë wek, wɔ bï Nhialic cɔɔl, bä cie bï buk cath, wɔ bä yiëk thaa cï Nhialic guiir. Alec, bï cie bï buk wun wäär jɔŋ bï ke thïn. Ya buk ke thiak, atak lec rin Nhialic. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen, bol dït kënë, aba maŋ wecin, wun wäär jɔŋ bï ke thïn. Ke alok aba maŋ wecin. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wäär yen thëër wɔ wën arëët. Ee ye Bol, ku ja ku kɔn pac, ku cuɛi Kiir, ee ye Makiir, Yɔm Kiir, athiɛɛi Nhialic pïïr. Kek aa, wek kek aa ba yï wek, na cï Nhialic muk yic ëmënë, ke muk maŋ wecin adiäk, ke wun wäär jɔŋ ril acïk. Bï Nhialic ca yök atɔ̈, ke wun wäär jɔŋ ril acïk. Ku acï kɔc tɛ̈ɛ̈n rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Rin ciɛɛr, athiɛɛi Nhialic pïïr. Rin ciɛɛr ke kanitha ni cɔl Jɔn Cuti Pandek, ke wun wäär jɔŋ ril acïk. An mɔny Pale. Acï jɔl ayum Kërtho Bɛ̈ny. Acï jɔl ayum Kërtho Bɛ̈ny, kë ca looi. Yen ë tɛ̈nde, raan cɔl Parac, rinke acä ke geer ëkööl, abï ya paan piɛth, bï jɔ a paan piɛth. Acï rɔt ben nyɔk. Këriëëc ëbën atɔ̈ Nhialic yiic. Ka cï ke yiɛ̈n wook ë miɛt ë piɔ̈u, acïn kë luelku. Na wo cï jɔ tɔ̈ wën, buk gɔl wën thaa 12, adï ye ŋɛk jam ëbën. Wek cä ke leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An jɔ da ruk ɣɔn piɔ̈ɔ̈c an, ë nyaar wek. Nhialic ka lec yen, Nhialic cie yen pac ke diäk köl. Ke yen, ke yen, wo ka ye na. Yen të tueŋ wɛ̈ɛ̈r, ë cie të thiɔ̈k, wo kan ke ye na. Nyan ë cɔl Abuk, nyan dɛ na, tɔŋ kɔ̈k de koor. Ku yen, wun, a wok adï thïn, wok ka ye cɔl Dïr, yan ë cɔl Macar, Macar akan kɔ̈k. An ë muɔny Dïr, ë yen ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ke kënë cï rɔt looi ka bä nyuɔɔth. Kënë cï rɔt looi kuanë, yen ka bä nyuɔɔth wo nyan nyakan. Kënë cï rɔt looi kënë kööl adï wo nyan nyakan. Kɔc ka ke dhiëth kööl wo ke diäk. Wo ke dhiëth cï mën du cïn ke dhiëth tɛ̈n. Wɛ̈t ke ku nyaŋ. Aake dhiëth wo, kek ë ka nɔŋ, ka nɔŋ Kur Liëër. Kur Liëër, ka jɔl a naŋ, ka jɔl a naŋ kɔc cïn jäl, jɔl a naŋ dhiɔmdu. Mën wo aa kuany. Të ye gäär nhial, wo ka kɔɔr të wën kuc. Wën ë kɔc wën jam ke yï ruai. Buk yï nyuɔ̈th kënë cï rɔt looi thïn. Acan kënë cï rɔt looi thïn kan ke ca lɛ̈k yïn. Nyadït, Magɔt, ku Thööth, aake dhiëth ë kööl tök ke diäk. Ku jɔkï pïïr ke dhiäk ke diäk. Magɔt, ka jɔ naŋ nyan Karac, nyan Karac, ka jɔ Kur Liëër, ka jɔ ye dhiëth. Lɛ̈k ee kënë, kek ɣɛn ë nyuɔ̈th thïn, në lon cï rëër ke looi, të tɔŋ wo. Akën ke, nyan akën bï thiak, nyan ë bï bɛ̈n, kɔc ke nɔm, kɔc ke wɛ̈ɛ̈r man, ja wun ku mäthëde. Acï bï bɛ̈n, ku thiëëk ë tiam. Ee kënë kan ë kaar ba lɛ̈k, can muk bï tɔ̈ ku jam muk. Ke ɣɛn ë lɛ̈k yïn, aca lon puɔth cïn këdu looi, ke kɔc ë jam, ku yï wok aliap, wok akoor jam, wok acï lë bïn ke jam, kɔc bïn ke lë kɔc, kɔc kɔ̈k ke cïn. Ke Yïn aca leec ke cïn nɔm cïn kë bï lɔ. Lɔku diu amääth, lɔku diu, lɔku diu, kɔc ke cɛɛn tɛ̈n. Ee, yïn aca leec lɔn cïn kë bï looi, kë cïn Nhialic bï cïn en dhök lɛc, ee kɔc ku ke diäk, ku kɛ̈r cök ke diäk, ku kär köl arëët. Kënë ee yïn ke bɛ̈ny. Wek jam nu panda. Abï cïn awɛ̈t kan lueel. Ɛn ee cɔl Yuaŋ, Yuaŋ Anyaŋ Yuaŋ. Ade atɔ̈. Ku ka yɛn në, ya piɔ̈u kɔc paan Bor ka wun lueel, ka cie wɔ kɔc wun cï bɛ̈n wun Nairobi. Wɔ ke bɔ̈, wɔ ke bɔ̈ Nairobi, ku anɔŋ ke bïïku, ee miɛt piɔ̈u ke bïïku, cïn dɛ̈ muk ku thïn. Wek wɔ ke bɔ̈ Nairobi, wek bï jɔt. Ake cï bɔ̈ ke kɔc, ke ya tuur, ake bɔ̈ ke kɔc Kolnyaŋ, yï kɔc Makuac, yï kɔc Anyidi, yï kɔc Baidït, ku yï kɔc ke Jalle. Athiɛɛi ye kɔc ke bɛ̈n, yen ke bïïku. Wɔ kɔc bɛ̈n. Kɔc ke röt jɔt ya döör. Kɔc ke röt kë bïï ya, ee miɛt piɔ̈u ë kɔc ke cak kueer ke bïï. Aba lueel alë. Wɔ cï käŋ aa liääp. Acie dhaman bï wɔ bɛ jam kënë. Aye lieu, wɛ̈t Nhialic, ku gur wɛ̈t Nhialic. Ba jɔl ku guil man ajɔku looi ëlë. Lakin abï Nhialic abï ke puɔ̈i. Acïn bï tɔ̈. Ba ye, ku aye wɔ cï bɛ̈n wɔ jɔl ku than tɔŋ, wɔ dït ka Nhialic. Wɔ bï röt cäk, bï lɔ wɔ, wɔ thiɛɛc, du le ke ku le wɔ cïn nhial. Ya ke ka ku wec, ku yïn mamada yïn ja bɛ̈n, na ba ja bɛ̈n, ke yen Kërthanoi ka kɔc community ya, ke ka gau ya, ku yen, acï ja gau, ku wël kuɔn adäk acï lëu bï ke wël, ke ka gau ya. Yen wɔ cï kɔc acuk ke cuɔt, acuk ke cuɔt ya ëdï. Acie nyan pïïr. Wek cak loor, ku kɔc ke luɔi, ku je ya wun mïth. Wek cak loor arëët, an mit piɔ̈u arëët, nɔŋ kɔc ke tïŋ kedhie, kɔc nɔŋ aa cuɛ ke köölë, cak abï ke yic. Akuc cï naan ë rɔm man, ë run man, këde dukumde. Wek cak leec arëët, kë ca lueel wään, aca lueel wek kɔc kɔ̈k wek wɔ nyɔ̈ŋ. Cän wɔ ëbɛ̈n aca buk bɛ̈n lɔ, ku ya cuɛ, ya cuɛ ke luaŋ. Wɔ dhiëc man de keek, ku dhiëc keek ke atɔ̈ ku jɔk adhil thiëëc ke acï jal, acï bɛ̈n naŋ rɛɛc. Raan ka cɔɔl man, ee Yɔm Gäräŋ. Ku ka cïn këdï ba bɛ lueel yï Yɔm, cän ë raan cï Nhialic. Ba lueel këdu, ke akääc këdu ku ba la në kɔc ke yiic. Welcome. Wɔ dït cï rɔt jɔk. Yeah. juëc. Wek cak muɔ̈th kɔc dït, ë dhiëëth wënë, ku jɔ nyïïrkï, wek cak muɔ̈th. Aman mɛ̈thkï, pïïr Nhialic. Wek cak muɔ̈th arëët. Wo la piɔ̈th yum arëët, wo cï piɔ̈th miɛt arëët. Ade kë cï baba da lueel Abraham. Acï lueel ke kɔckë. Ke ka ye ke lëk ku jɔkï Nhialic la jɔɔr. Kënë acï rɔt looi ë kun. Ka cuɔ Bɛ̈nydït acï ke leec. Rin ke Bɛ̈nydït. Jam Nhialic acï lɔ̈ŋ acï piny. Lɔ̈ŋ ë kɔc Nhialic cɔɔl acï piny Nhialicda. Yöŋ adë ke ku lueel, ë Nhialic bï cïn, ye ka dhuk lɛc. Kë cï rɔt looi ë tëë kun, cuɔ Bɛ̈nydït leec, raan ë rɔt jɔɔr ku ë diɛɛr ke Nhialic ka kiit ke. Ë kun Nhialic. Kënë aca piɔ̈u miɛt arëët, agut yen kënë ya cɔɔl wën, ke ka cïn kë luɛɛl ɛn piɔ̈u miɛt. Rin ke Bɛ̈nydït. Cän adë kun Nhialic, ku ka dë kun piny nɔm. Acuk lë duk wek aa rɛ̈ɛ̈r thok. Kun ke kun Nhialic, ku wo Nhialic lɛc. Acï lueel yak lɔ̈ŋ luut, ku duɔ̈k ë kɔ̈kda. Wo cï lɔ̈ŋ acuk luut, Bɛ̈nydït acuk piŋ. Rin ke Bɛ̈nydït. Nyan thiin cɔl Abel aca piɔ̈ɔ̈c yum, ke lɔ duk kunyde. Ku jɔ kuande ëbën, aŋic Nhialic arëët. Aŋic Nhialic arëët, ke Nhialic ke ye luɔi arëët. Cɔk röt Abel a Nhialic ke yïn. Nhialic ke raan ye luɔi, aye riɔu, cï man cïn e lueel. Alueel ŋa ka bï riɔu cï man e luɔide. Yïn ca leec ɛn yïn. Yïn lɛɛc ë kën rou, man ë mony luɔi ca tïŋ wën. Acie ka lam ë tïŋ piny. Dem tïŋ dïït adï ku bɛ tïŋ wën ë tök. Acï tök. Rin ë wun ë jɔŋ tëde. Acan ë lɛɛc abëk adï, Nhialic kën yïn. Wun ë mony luɔi ca tïŋ wën. Acï thuk. De mony dït adï ku bɛ thuk tiɛ̈k. Nhialic kën yïn abëk. Ba ë ya kërë tik, acie mony ë ku cie looi. Ee tik, tik acï bɛ̈n, ee ye ke kuat cuɔp wën, ku ye ke ke piɛth ë ke ye looi. Ye Nhialic kën yïn abëk, yïn cuk leec. Nhialic kën yïn. Acie kë abï Nhialic ke luɔ̈k puɔth, wek tök. Wek tök abï Nhialic ke luɔ̈k. Wek piɔ̈u miɛt ke wo Muɔnyjäŋ. Jɛn abï ke Muɔnyjäŋ ë kë. Ku yek aye wo luɔ̈k aköl ku wɛ̈ɛ̈r. Ayok lueel Nhialic, mïth kɔ̈k acï gäk, acïn mɛnh thok, cï man ë ruɔ̈l a, ke cïn mɛnh thiëëc. Ee kënë ayok wo dhiaar Nhialic lok, ke wo kuak ë pïïr Nhialic. Ee acï Nhialic wo gäm, ku acï kuöth, wo cï piɔ̈ɔ̈th ayum. Ee rin ke wun wo jɔŋ lɛc. Aku thiëëc ke jï kɔ̈k kɔ̈k, Nhialic kenë yïn. Aku kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ciëŋ, an cɔl abɛ̈k yɔm ëtɛ̈ɛ̈n. Peter man Jiëëŋ, an cɔl man Jiëëŋ. Jam kɔc ke luaak thïn, aa mïth ke ke. Rin wun jɔŋ lɛc. Aa mïth ke diäär, aa mïth ke diäär ke dhiëëth. Yen wek mïth, yak röt ŋic, wek mïth ke diäär. Wek mïth diäär ke täk akuma yic, wek mïth ke diäär. Täk ke Nhialic cï jak bï cïï, wek mïth ke diäär. Jam cï jɔt cï wek cï diäär cï. Cï wek cï diäär cï. Rin wun jɔŋ lɛc. Amen. Yen wek kɔc diäär bï wek cuk ke jɔ̈ɔ̈k. Ke wo diäär, ke ku pïïr Nhialic. Nhialic ke lɛ̈k wo, ku dɔk Nhialic arëët. Nhialic ke Muɔnyjäŋ acï bɛ̈n tëde wo. Wo raan ke wo diäär. Wo yïn ke ba cuɛt diäär. Nyuɔ̈th ŋɛk cï nhial. Ke wo cuɛt diäär. Aye ke ka a dïït pïïr Nhialic. Yuk ka Nhialic. Rin ke wo jɔŋ lɛc. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn kɔc cï nɔn, pïïr ë guiëër awën. Cän kï ca lueel, alueel akuma aa döŋ wei. Ku man ë ke döŋ wei, aa döŋ wei ya, ku ka cï kun nhiaar. Ku abuk piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku na wunda, yen cï kɔc ke bɛ̈n ë kööl, ke ke bɛ̈n thiëëc ë wënï. Acän ë na thiëëc ë Jɔn cï bɛ̈n. Aca thiëëc ë paan Bor, ala ku wɛɛr lɔŋ tï. Ë cuai ë pïïr ë Bor cuai ë kɔ̈k. Ŋa tɔ̈ wɔ tënë? Acie Nhialic pïïr. Wek cak loor, wa kun thiäŋ. Ku ŋɛk naŋ kënë. Ku acï gak. Acie na kɔn ku yen paan. Ago kɔc ke bï ke yic juak. Ma wun ya ke wek. Debora. Yan ŋic Debora zada na guɔ Nhialic. Fadhal. So, ë kë thiin aka. Cï bï dït. An bï kɔn ë. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï Wun de Kuat, an rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï piɔ̈u la yum. An cï piɔ̈u la yum në week. An cï Nhialic leec. Cïn cä, an cä Debora yen, Debora yen ë kuic. An ë dïko. Yen ke bun ka can tïŋ, ku an tɔ̈ luaŋ de Yecu. Ku jal a rot, de kuɔn yɛn. Wën cï nɔm pɛ̈i ke 12 paan de Kenya. An bɔ̈ yï lat. Yen ke kueer bɛ̈ an thïn, ku ye kuɔ̈n ke an mat wën ë week, ku wek kɔc ke piny de Kenya ë lɔ kulu, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ë ɛn, an cï bï ɣet arëët. Kë ba lueel ë Bible. Oh. Ee yen apiɛth. Ee lɛi. Ee buk tɔ̈ ke ye lɛi aya. An cï Nhialic leec, ku ɛn cï guiirda aca leec. Ke ŋuɔɔk kɔc ke piny Bor, ku yok kɔc ke piny de Jiëëŋ, an cï Nhialic aca leec. Kë ye bɛ̈n gam tënë ee lɛi. Ee lɛi cï Nhialic kɔc miɔɔc, ke lɛi ee ya këda wedhie. Ee ya këda wedhie. Ee ya këde raan cïn ë meth diëër, ku ke ya këde raan cï bɛ̈n. Wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum në kë ye Nhialic luɔ̈i wok. Acï bɛ ya kun ke näk. Ee ka kun en ke Nhialic leec, yen ë wek kɔc bɛ̈ɛ̈i luaŋ de Nhialic. Kɔc ke kuan de Parac, acan ë thoŋ ŋa ye thoŋ rɛɛc dan bän baai. Aye thoŋ de kɔc cï thök. Ku në ye thaar ke Nhialic ë wɔ thieei, aka cï wɔ yiën kɔc. Kë ye lueel ë kɔc thok, an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Kë ye lueel ë kɔc thok ku gɛm Nhialic, ee ya thiɛɛi. Yen an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acie Nhialic pïïr. Kul raan abï bɛ̈n second, second. Rebecca. Aya kɔɔr ba la bï ye kul wala bï dum. Ago paan cï go thiëëc kɔc kedhie. Cï raan cï kɔc jäl. Rin de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Acï kɔc dït ke ka ke Nhialic ëbɛ̈n, bï dït kɔ̈k ku määr röör kɔ̈k bun, ë cak muɔ̈ɔ̈th rin de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wɔ cï Nhialic de paan nhial acuk leec arëët, yïn cak yɛn të yen ke din piɛth. Ë kööl ke kööl ayum, wɔ cï Nhialic de paan nhial acuk gäm alɛɛc. Kɔc cï ke yiën kɔ̈k ke wɔ ye paan Bor, ku yeku paan de tïŋ, ku yeku piny nɔm ëbɛ̈n. Acï wɔ ke Nhialic Bɛ̈nydït gäm lɛc, ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek cak muɔ̈ɔ̈th arëët wek paan de Bor Parac. Ee yak Bɛ̈nydït ya tɔ̈ kenë week. Wɔ cï Nhialic leec arëët. Nhialic cï ke miɔɔc kɔc, ba yï cïn kɔc. Ku da cï Nhialic acuɛth bei, ke wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ayum arëët. An cä wun de Bor, alɛ̈k David aca leec, cï ke alɛ̈k ku thiëk, man arëët kɔc ke diäk ka cï ke dhiëëth. Ë kɔc ka bï Nhialic ke thiëëc abï a jur gäk. Ke ka bï kɔc kɔ̈k ke bɛ̈n ke cï thiëëc, bï ke gup piath, bï kual ë bï, bï Nhialic thiɔ̈k, panda ye ciëër kɔc, ku da cï Nhialic kɔc bɛ̈n, ku wɔ ye piɔ̈ɔ̈th ayum arëët. Yan acïn bä la thïn, ee rin cï ke bä ke lueel. Ku ɣɛn athiäk wa cuek, amat athiäk wa cuek, an, Bol acuek, wa cuek acï ke dhiëth ke diäk ɣɛn cuek. Ɣɛn acɔl abäk Anyibol Manyɔk, an, gam Yecu Kërtho ke du lɛ̈ŋdiɛ̈. Amen. Shukran, shukran. Thank you, Auntie. Ai, wek aa bɔ̈ lɛɛr Jiëŋ, Jiëŋ wek nïïm. Cie bï ku jɔ arëët. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Alɛɛc kɔc Nhialic, alɛɛc në buk Nhialic. Ku aca muɔ̈th kɔc cï Nhialic rin ke wun ku wäär ku jɔl dhil. Cï kɔc nɔn ku bï cï ku aca muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Kɔc ke dhil acuek, ku loi duku puɔth bï kɔc puk nïïm. Aca muɔ̈th rin ke wun ku wäär ku jɔl dhil. Ë rin cïn ë cɔl Alan Akɔ̈i, ënë gam Yecu ke ye bï lɔ̈ŋde. Ku ɣɛn na pur piny ë run, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku mɛn ë cï abuk nɔn ë pur. Mɛn abuk ë cï ka ë pur cï ye pïïr, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee, cï cɔl jam, cï bär jɔt, ka la bän ku muɔ̈th nhial abän. Kënë rin rou tɛ̈n. Ke piɛth kë man ku bäk yïn ë Garaŋ Mabor, ka buɔth ë gup ke la rin ke wun ku wäär ku jɔl dhil ë jik. Ke Nhialic ë pën ke, kan bï Nhialic bï raan cït Garaŋ Mabor ku bɛ̈ɛ̈r ka yic, rin ke wun ku wäär ku jɔl dhil ë jik. Rin cï ka aca lɛ̈k, rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen, athiɛɛi Nhialic pïïr, na la piny yic, ke la ka cuk bɛ la dhuk. Bï la tëde kɔc dït. Kɔc ke paan Bol Parak. Yïn cuk leec, jam cïn jam, ku jɔ aduk kuc ku kedhie, jɔ ya ruɛcku, we cuk ke leec. Ëkööl, ëkööl athiɛɛi, na wo cak ke meer mac, ke wo mer. We cak ke loor kɔc dït ke käŋ Nhialic, Deborah Luɛl David, acï këdït bï lueel, acan ë mɛnhdiɛ̈. Ai, mïth kɛ̈n ë bä bɛ lɔ nɔm keek, acïn këdït bä lueel. Bä David, bä kɔc bɛ̈n, mama bï kɔn bɛ̈n, bä mama, cï wïït. Mama bä, mama. Bä David. Ai, bä ke bɛ̈n jal wek welcome. Ku wun ku abï jɔŋ dït adït. Piny ya wakɔ̈u. Ai, Bishop Peter Paul Arok, cä muɔ̈ɔ̈th. Abraham Riɛk Nhial, ë ke mɔ̈ɔ̈r, rin ke wun ku abï jɔŋ dït adït. Ɛn ë jɔl David Malɔ̈k, ku lueel ëdë. Yen acï kë bä lueel arëët. Ee kɔc ke wën cï bɛ̈n ëbën, cï raan ke bɛ̈n ke piɛth. Wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku abï jɔŋ dït adït. Ya raan ke piɛth. Lɛn ë lueel raan ë gɔl en, kë cɔl Nhial Apiɔ̈u, ku Nhial Apiɔ̈u kë jɔ kɔɔr cök ke yic athiɛɛi. So man ë Bol, yïn cuk leec ë kë cïn bɛ̈n akut ë këpiɛth. So Nhialic kënë yïn, ku jɔl a kɔc cï Nhialic kë yïn, yïn ku kɔc ke ruɛɛiku, aca ke leec wën, lɔn kë ye kɔɔr anɔŋ Nhialic ëbën, aye yen yic. So yïn ca leec rin ke wun ku abï jɔŋ dït adït. Rin ke wun ku abï jɔŋ dït adït. Wala piɔ̈u yum apɛi. Kënë kën. Kë Nhialic wo yen kɔc jöt ke diäk. Wädiɛ̈n ba lɛ̈k wek ke cɔl tiɛɛl mit. Ba tiit mit. Ë wɛ̈t cɔl tiɛɛl mit, ba tiit mit. Yen ayï lom de puur ke yen ë cɔk. Ku puɔth ke yic. Ku lek abïk luɔk abïk yï kony. Ee kë cɔl tiɛɛl. Ku na ca cuëër në puɔɔr ë dɔm yic tënë, ka ku acï bɛ dït. Ke wɔ Kërthiano cuëërda, na ca piɔ̈u päl, lɔ ku rï cɔk, ka ku ka riääk. Ku na cak tiit, bï Nhialic ke wɔ yen ke kaar kë, ke ka cï Nhialic ke bɛ̈i kedhie. Na ye kë bä cak cɔl nya, acie yen. Na ye kë ba cam ke wä, acïn yen yic. Aye kɔ̈k bɛ̈n ke cök, abï bɛ̈n. Kënë miɛt piɔ̈u, wek yiënda, ke ye nyuɔɔth man yeku Kërthanoi, ee kë cït kënë. Ku kɔc ke yic amär ëtök, töŋ piɛth cït kënë ku thiëc Nhialic, Nhialic alɔŋ wɔɔk, bï wɔ pɛɛi në kërac yiic. Man cït kënë, adï ke piɔ̈u arëët, ba ya lueel akëc piath nɔm Nhialic. Amen. Yïn Paul, domduɔ̈n cä cop, acï bï guk. Abï lɔ ke bɔ̈ nhial, abï ya cïï ku cïï. Ka bï tïŋ paandan ë Jɔŋlei, apaandan goor bï tïŋ thïn. Rin ke Bɛ̈nydït. Ba wek kɔc ke raan, wek kɔc de mïth. Acie mïthkun ye kun, acie mïth guɔk, wo kɔc ke kanitha, yok kɔc bɔ̈ në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. David, kuan David en cï Yecu Kërtho bɛ̈n yiëk. So mïth cï ke ye rou ëmën athɛɛr, cï Nhialic ye rou, aye ŋiɛc të nɔŋ Nhialic. Aye ŋiɛc të nɔŋ Nhialic, ku alël Nhialic ke keek. Aye lueel, kɔc cï run gam, kɔc cï Nhialic gam, keek aye cɔl mïth ke Nhialic. Ku na ye cɔl mïth ke Nhialic, ke Nhialic alëu nyinkë, ke ka yen këpath, kë cïn kë raan. Wo ye kɔc, wai mïthkua, aye ku nhiaar, ku ke yen këpath. Na jɔl a Nhialic, ke kë pɛɛi tëde, ke bï luöi wook, ke path apɛi. So far, Abraham man, aye mïth ke Nhialic. Ku na ye mïth ke Nhialic, ku ke cïk thïn Nhialic, ke lëu bï Nhialic, alëu bï yen keek. Ee këpath cï ke lɔ bɛ̈ny muɔɔc. Kë ba lueel, ke ruan mäth Abraham, Ithak, raan nyinkun, ku piɔ̈ɔ̈thkun, ba ke tääu, ba ke yen Yecu Kërtho. Raan nyinkun, bï tɔ̈u, ka wo Yecu Kërtho cï raan dɛ̈t jɔ piny nɔm, në bï raan lueel këpath Yecu Kërtho ye tök Nhialic. Ba piɔ̈ɔ̈thkun, ku family dun, ba ke gam Nhialic. Nhiaarkun ku gamkun riɛl apɛi, ka ke miɛt cï Nhialic yen week, ka ke ye path ke wek usra, awïc bï gamkun riɛl apɛi. Piny ë Nakuru, acïn raan bï dhɔ̈l, ka Nhialic rɛ̈ɛ̈r kenë kacke, kë cï Nhialic në guɔ̈pde, kën we yïn ë miɛ̈c, aye nyuɔɔth Nhialic tɔ̈ kenë wook piny ë Nakuru tën, ku tɔ̈ kenë wook në kɛɛm dai, ku tɔ̈ kenë wook në guöm dai, ku tɔ̈ kenë wook në miɛt puɔ̈u dai. Ku ya wïc ba lueel, kɔc juëc wook tɔ̈ tën, anɔŋ ke juëc dhal keek, juëc dhal keek alë mïth, lɛ̈k mïth, kɔc kɔ̈k cïn mïth, ku ka cï ye lueel. Yök yök mïth acï riɛl apɛi. Naŋ diäär thii kor apɛi ka cïn mïth. Ke lɔ ku cï röt gam akut lɔ̈ŋ, akut lɔ̈ŋ në tɔ̈ youth number. Ai kɔc lɔ̈ŋ every Saturday. Awïc buk ɣɛn kua ku ke ya bɛ̈i Nhialic nɔm. Awïc buk ɣɛn kua ku ke ya bɛ̈i thïn Nhialic, ku Nhialic bï ke kuɔc rɔt. Duɔ̈kkë ɣɛn kua ku ke yak ke raan dɛ̈t, duɔ̈kkë bɛ̈i thïn Nhialic. Ku na ye ke bɛ̈i thïn Nhialic, ka bï Nhialic ke kuɔc rɔt, ku man kë cï luɔ̈i paan Awak Northern, Abraham man, ë Nakuru. Ku röt Nhialic, ku Nhialic won ku lɔ. Ku bï wo tɛ̈n bɛ̈n, ku wïc ke bï ke bɛ̈n thiëëc. Mïth ka bï Nhialic thiëëc, abï a kɔc bï lɔ akököl dït thïn apɛi paan Junub Sudan. Abï a kɔc ke bï looi panden yic, abï a kɔc ke bï looi paan Junub Sudan, abï a kɔc ke bï looi ëbën. Kën abï nhiɛɛr puɔ̈nda cï bɛ̈ɛ̈i, cï bɛ̈ɛ̈i ëbɛ̈n amic, ë buk ëbɛ̈n thiëëc, ë buk ëbɛ̈n thɔ̈r Nhialic, ku abï lɔ̈ŋ keek baden, ku abï nhiɛɛr kenë keek. Ya cuk leec wek usra, ya cuk leec wek family, kɔc juëc wok ku lëkë bɛ̈n cï ke yök, acï la dhuk ke yök. Acï la dhuk luɛɛl, bï Nhialic bɛ̈n gam alɛɛc. Ala lueel ke kɔ̈k piny kɔ̈k. Lakin acä buk luɛɛl, cï buk luɛɛl, ke mïthkun abï Nhialic ke thiëëc, ku mïth kɔ̈k abï Nhialic ke bɛ̈ɛ̈i ke cök. Ku aköl bɛ̈n ke köölde, ku bï kɔc mat thïn, Nhialic ke bï rɔt bɛ̈ɛ̈i, ku thɛɛr cï looi tënɔŋ wook. Ya cï leec, cï wek kën tak, Bɛ̈nydït bï tɔ̈ ke kueer. Ana, wa bï röt jɔt, ku buk Archbishop buk lɔ, wɛ̈t en thiëëk ku lueel, ku ja lɔ̈ŋ mit. Community, na acu kanan ya ku mïth, ke muɔ̈th rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Yen ëkööl, ëkööl në miɛt piɔ̈u. Cakë tïŋ rëër wɔ. Ai le raan ye tɔ̈ Bishop Abraham. Yen ë ke Bishop ë Church of South Sudan ë tɔ̈u tënë mɛn. Yan, ka tɔ̈u tënë, ka cï ke kaar. Ye ya ka kuɔl, Bible, yen ke kaar, yen ke nɔn a yïn Bible. Ku le wan ma këda, ku ma Jeremiah, yen acï wɛ̈ɛ̈t wën Bible. Cök Bible ka bɛ̈n wën. Na lɔ Yecu bɛ̈n, there is no hierarchy. Kë Yecu bɛ̈n tënë mɛn, acï lueel, among hierarchy. In Archbishop kɔŋ teet, or Bishop kɔŋ teet, or Abu kɔŋ teet. Abï looi raan jɔt de looi. Ayï ku le cï ma jël ku nyan jai, ku ye ka piɛth. Wek kɔc wën kɔ̈k, Sam, or Jɛn ke David. Të bɛ̈t, të tëm, ka wek, acï control. Yen, an cï jam arëët, an lec, wun man, arun man, ë yök awään, bï kɛn bɛ̈t. Ke yen acä bɛ yɔ̈ɔ̈k wään, yen lɛ̈k kɔc paanden. Bï mɛnh nyan bï thiëëc, kɔc aa kë cï bɛ̈ny, kɔc cï ke kakë, aya thiëëc arëët. Yen man acä bɛ cɔɔl, jɔ lueel në wek nyan kai, mïthke, mïthke ka bï ke thiëëc, në yom juma. Ayï ca lec cïn arundït. Mɛn ënë ka kɔ̈k tɛ̈n ke bɛ̈n thïn. Acan luɔi ë Junub Sudan. Ë riëëu, ënë ke wɛ̈t ke tɔ̈u wɛ̈t tɛ̈n, acïn raan dït cï cɔɔl, ka kɔ̈k ke luɔi keek. Lakin acïn raan dït cï cɔɔl, apiɛth bä riëëu arëët. Ba kënë ka lɛc, yen ka cï wek aa tip ku rɛ̈ɛ̈r, ku cak leec, ke we family, Abraham man Paul, jɔ mama de, jɔ man, jɔ man mïthke, jɔ wut adöŋ, whole community. Nɛŋ, gɔ̈k athɔ̈ɔ̈c, we cuk ke leec. Ɛn mony tï, na lɔ ye wor wään, acïn kë nɛŋ ba bɛ̈n yic. Lakin Nakuru, man cï bï lueel, anɛŋ cïn piɛth arëët. Kɔc ke Nakuru anɛŋ cïn piɛth. Ba kɔc bɛ̈n ye kööl, acie kɔc. Ɛn mony tï, an, ë mony Malual. Ku raan ë rul. Ku jɔ kɔc wïc kɔ̈k, cie kɔɔr. Acï bɛ̈n ye köölë, acan ŋic cïn cie, Nakuru, Nakuru, Nakuru. Awek leec nyan, wek thiëëc, ke wek pɛ̈n. Nɔ, ya yöök raan thiëëc arëët, yen arundït, jɔ kɔc ke thiëëc duɔl, ku jɔ kɔc ke community ke piɛth. Na le cï yïn abï rɛ̈m, mɛn ë ka cï ke bɛ̈n, kënë ka thiëëc arëët. Na le man mïthku, man mïthku ë cɔl ënë? Ha? Akuak. Na le man ë cɔl Akuak. Yen ë tim thiëëc arëët. Wek diäär, wek tɔ̈ Nakuru, tääu South Sudan. nyiin dhiëëth ke dhetem. Ye ke dhetem ku ka kën ke nïïm jak, akën ke nïïm jak kën Abraham, ë të cï ke tɔ̈u ëtök, kën anɔŋ bäk man we cin, can ë tiŋ cïn. Ë tiŋ cï kën jat ku ka jat ëmën, acan wun tök tim, ku ka cïn meth, ka yöök nɔŋ moc ke Egypt. Na cä nyiin dhiëëth ke diäk, yïn ku cï nɔm jiëëm, yen ŋic ku yïn ŋa ke ye moc, yen ŋa ke yen nyiin bɛ̈ny. Pan Nhialic ke nya, ku dhuk athöŋ kedhie. Ba kënë alɛɛc nɔŋ family Abraham, man mïthke, në cieŋ dhiëëth cï ke cieŋ. We cï jam, ɛn acïn wëu në ba, acïn ba cieŋ, luɛl acïn cɔŋ kënë. Acan woi lim, Nhialic ënë yeku lim. Ku wɛ̈ɛ̈r aye Nhialic ye piŋ. Ba ke nyïïr ke, nyïïr acï athär ëmën, ku dhuɔ̈k kerou. Ka bï jɔ bɛ̈n ke cök ëmën ë kë dhuɔ̈k, aca cïn Nhialic cïn ba ca. Ya, ke dhuɔ̈k ke ŋuan. Yen ënë ŋic cïn Nhialic, bï bɛ̈n ke dhuɔ̈k ke dhärou. Në ka ŋoot ke rit, abï ke bɛ̈ɛ̈i, ka ca cï ɣɛn. Lakin abuk lim, acan bï dhuɔ̈k, bï jɔ bɛ̈n, në nyïïr cök. Ba ɛn acï wëët arëët, Bible acï wëët wën, ŋɛɛt në cök thiindɛn ë lueel. Proverbs chapter 16, verse 3. Ë jam, "Commit to the Lord whatever you do, and your plan will succeed." Commit to the Lord whatever you do, and your plan will succeed. Ye lueel ëdï, në kääŋ de Solomon. Aye lueel ya juiir de kääŋ Nhialic, ajuiir du ka bï ya tiam. Ajuiir de cï kääŋ Nhialic. Yen ka cï ke, acuël ke jak dhiëëth ye köölë, ku ɣal, ku bɛ̈n kööl ku ke bɔ̈, ajuiir cï kääŋ Nhialic. Cie wok ke looi yen, lakin acï ke kääŋ Nhialic, Nhialic ë piɔ̈ɔ̈th aye juiir. Na cie ku lɔ̈ŋ ke piɔ̈ɔ̈th ken amec Nhialic, Nhialic acï ke looi. I thank you so much. Ke wek kɔc community, wek cak leec, wek Bor community, në ŋa thööc ku lɔ̈ŋ, wek cak leec, wek kɔc ke Jɔŋlei, kɔc ke Jɔŋlei kedhie, wek cak leec, wek cak leec, wek South Sudanese, wek cï bɛ̈n tɛ̈n. Kɔc ke South Sudan kedhie, unity in diversity. Kënë ba lueel ke cɔl unity. Ya we yen thiëëk në kɔc kɔ̈k. Acäkï tɔ̈ South Sudan, acäkï tɔ̈ nɔŋ kɔc kɔ̈k. Ka jam de Athɛɛr. Yökö Nhialic tääu, Nhialic abï wɔ kony. Ya lueel mɛɛn, wek kɔc kanitha, abun cieŋ kola. Kola. Abun cieŋ kola. Ku jɛ abï cïï. Ya lueel në wɔ, wɔ në luɔi dït. Në assignment dït arëët, wɔ kɔc Nhialic ë thaa. Nhialic awoi wɔ. Jël ku dɔɔr ku piɔ̈ɔ̈c. This is the time of revival. Ɛn Nhialic Bible acï ke tïŋ ëmën. Don't pretend, man arëk yen, ma wɔ wɛɛt, can ba wɔ piɔ̈ɔ̈th wël. Lakin lɔ̈ŋ cï mɛn, the God to bring reformation. Acan bï kɔc reform, bï jɔŋdït bɛ̈ɛ̈i bä cïï. Jɔŋdït Nhialic ënë bï wɔ wël, wɔ kɔc ke Junub Thudan, ke wɔ Muɔnyjäŋ, can jɔŋ acï bɛ̈n kanitha yic. Aleykum alat wan jiɛɛm ë, jɔŋ acï bɛ̈n kanitha yic. Don't pretend. Lɔn arëk yen acï bï wɔ la, or ɛn raan abun, or raan youth mama. Ye piɔ̈u dhiau man ë kë loi rot. Kë loi rot ë Jɔŋlei ye thaa. Na ye raan dɛ̈t ka loi yök dï thïn. Ye ciët kë loi thïn kanitha, kanitha këde Yecu. Awël lɛ̈k keek, yan cï lɔ̈ŋ arëët. Nhialic bï tak pek, paanda bï nɛ̈k dɔɔr. Pan ka tek thok. Lɛ̈m, Nhialic bï wok pïïr, lok yic looi, bï ye bï wok ya looi wek. Ba, acan ka thok. Në Proverbs aye lueel, "Commit to the Lord whatever you do, and your plan will succeed." Ya cie diɛ̈ kan Nhialic. Duku jam në nɔmda. Yecu, na cak tɔ̈c, Bible atääu nïnɔ. Wën bï ye bï tɔ̈c ake luc, ka kɛn gam acïn kë lui yiic. Wok apiɛth, wok piɛth wek, wok kɔc Sudan. Yak thiëc, wok dhiau. Ka ye ke lueel röt community. Awek kɔc ke Nakuru wërkë, wërkë, wërkë bɛ̈ɛ̈r, bɛ̈ɛ̈r ke rɛɛc, bɛ̈ɛ̈r ka nai, bɛ̈ɛ̈r ka ke thok. Wërkë keek, my message to you, because we nhiaar röt, we kɔc ke, we kɔc tɔ̈ Nakuru. Ba we tak leec, rin ku muk wa jɔŋ diɛt. Na nïn ka bï ke lɔ̈ŋ, ka kï ka bï ke lueel, bï lɔ̈ŋ bï guur. Nïn kek bï teemic, kek ɣɛn bï teemic, ye thaar, ku buk lɔ̈ŋ. Buk lɔ̈ŋ, buk lɔ̈ŋ në ke mïth, mïth cï Nhialic ke yen wɔk ë kööl tök. Jɔn, jɔ Paul, jɔ Bol, ë kɔc ke diäk, jɔ man, ku wun, ku ban ke kedhie. Na nɛn kë bï looi, ke bï teemic, ku bï teemic, ku ë lɔ̈ŋdu, na cïn kek, ke ë lɔ̈ŋ abul. Bän jam, jam de Doctor Thok. Yökö Nhialic tääu kën, Nhialic abï wɔ kony. Ya lueel mɛɛn, wek kɔc kanitha, abun cï kola. Kola. Abun cï kola. Ku jɛ abï cïï. Ya lueel në wɔ, wën ë luɔi dït. Në assignment dït arëët, wɔ kɔc Nhialic ye thaa. Nhialic awɔc wɔ. Jɛ ku dɔɔr ku piɔ̈ɔ̈c. This is the time of revival. Ɛn Nhialic Bible acï bɛ piŋ ëmɛn. Don't pretend, ëmɛn arëk ye ma wä wɛɛt, can ba wä ke wël. Lakin lɔ̈ŋ cï mɛn, the God to bring reformation. Acan bï kɔc reform, bï jɔŋ dït bɛ̈ɛ̈i bä cïï. Jɔŋ dït Nhialic ënë bï wɔ wël, wo kɔc ke Junub Thudan, ke wo Muɔnyjäŋ, can jɔŋ acï bɛ̈n kanitha yic. Aleykum, alat wään jiɛɛm ë, jɔŋ acï bɛ̈n kanitha yic. Don't pretend. Ëmɛn arëk ye na cï bï wala, or ɛn raan abun, or raan youth mama. Ye piɔ̈u dhiau man ë kë loi röör. Kë loi röör ë jɔŋ de ye thaa. Ai raan de ka loi yom dït thïn. Ye ciët kë loi thïn kanitha. Kanitha këde Yecu. Awël lɛ̈k keek, yan cï lɔ̈ŋ arëët. Nhialic bï tääu pek, paanda bï nɛn lɔɔr. Pan ka tek thok. Lɛ̈m, Nhialic bï wok pïïr, lok yic looi, bï ye bï wok ya luɔny wei. Acan ka thok. Në Proverb aye lueel, "Commit to the Lord whatever you do, and your plan will succeed." Ya cie diɛ̈ kan Nhialic. Duku jam në nɔmda. Yecu, na cak tɔ̈c Bible atääu nïnɔ. Wën bï Yecu bï tɔ̈c ake luc. Ka kɛn gam acïn kë lui yiic. Wok apiɛth, wok piɛth wek, wok kɔc Sudan. Yak thiëc, wok dhiau. Ka ye ke lueel röt community. Awek kɔc ke Nakuru wërkë, wërkë, wërkë bɛ̈ɛ̈r, bɛ̈ɛ̈r ke rɛɛc, bɛ̈ɛ̈r ka nai, bɛ̈ɛ̈r ka ke thok. Wërkë keek, my message to you, because we nhiaar röt, we kɔc ke, we kɔc tɔ̈ Nakuru. Ba we tak leec, rin ku muk wa jɔŋ diɛt. Na nïn ka bï ke lɔ̈ŋ, ka kï ka bï ke lueel, bï lɔ̈ŋ bï guur. Nïn kek bï teemic, kek ɣɛn bï teemic, ye thaa, ku buk lɔ̈ŋ. Buk lɔ̈ŋ, buk lɔ̈ŋ në ke mïth, mïth cï Nhialic ke yen wɔk ë kööl tök. Jɔn, jɔ Paul, jɔ Bol, ë kɔc ke diäk, jɔ man, ku wun, ku ban ke kedhie. Na nɛn kë bï looi, ke bï teemic, ku bï teemic, ku ë lɔ̈ŋdu. Luɔi cïn kɔc ku cɔɔl Nhialic, ënë cɔc cök ku nɔn athiɛɛi, wën cï ke lueel kedhie, wën cï ke lueel ë diäär ku röör ë Bɛ̈nydït. Miɛt cïn kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt, Bɛ̈nydït ye köölë, ë kë cïn wɔ yen kɔc ke diäk ë kööl tök. Ee miɛt ë piɔ̈u yïn Nhialic pïïr, yen yï limku yïn Nhialic. Yï limku yïn Nhialic ba keek. Nhialic Bɛ̈nydït paannhial ku piny, Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Yïn cuk gam alɛɛc ë piath ku dheŋdu Bɛ̈nydït athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r. Ɣɔn cï wek këriëëc ëbën thöl cäk ka jam cä ku raan ke thöŋ röt. Yen Bɛ̈nydït, raan aya kɛɛr Bɛ̈nydït. Ɣɔn Bɛ̈nydït cï raan ë ke tooc bï lɔ piny nɔm piny nɔm mɔc yïn kɔc. Yen Bɛ̈nydït ëmën ë thɛɛi piny Nakuru, wa man puɔth Nhialic. Dhon dït cä looi në weyiic Bɛ̈nydït, nhiërdun dït cä nyuɔɔr. Në wään maath Abraham man, kënë man mïth ke Bɛ̈nydït ku kɔc ke Nakuru kedhie. Yen Bɛ̈nydït lecku ke ka thii ka cä ke yen ɣok. Bɛ̈nydït agam keek lon dït cï kɔc Nakuru looi. Nhiërdït tɔ̈u kɛm kedï Nhialic adït apɛi kek diäär. Ku muk ke mïth Nhialic alë bï raan bïn a luui ke pɛɛi thïn këdï Bɛ̈nydït alë bïn man mïth Abraham lë bïn a luui ke pɛɛi thïn kënë. De cïn puɔ̈u dɛɛt ku mïth ku ke muk. Yen Bɛ̈nydït wä lɔ puɔ̈u yum në yïn ke mïth Nhialic, ke usra, ke kanitha, ke community, ke kɔc cï piny Nakuru, ke ŋɔ̈ɔ̈th Bɛ̈nydït ke Pathirika, abï ya bɛ̈n ke bɔ̈ piny Nakuru ku piny Kenya, ku nɔŋ kac kuak kedhie. Yen ëmën athɛɛr ya lɛɛc yen cuk bɛ̈n nɔm, buk lec Bɛ̈nydït ke pɛɛi thïn looi nɔm ɣok thiëëc keek, bï ke ya kɔc akɔ̈lden, bï ke kɔc lɔ këdït bïk looi usra den yic, ku kuanden yic, ku pan Junub Thudan, ku jɔl a pan piny nɔm bɛ̈n Nhialic. Yen Bɛ̈nydït yïn lecku ye kek cï bɛ̈ɛ̈i kënë, yen kek cï Bɛ̈nydït rem tem kɔ̈u, në rin ke wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Yen ke Bɛ̈nydït atem kɔ̈u në rin ke wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Atem kɔ̈u në rin ke wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ya bï rɔt kuc miɛt puɔ̈u, ya la ya.